פרשת תצוה תשפ"ד וואס בעצם ווערט נישט געגעבן פרשת כי תשא, וואס זאל מען טון? שוין, תשפ"ד די ראשי תיבות פארשפעטיגט דעם תצוה שיעור. שוין, אזוי וועט זיין. די היינטיגע שיעור זאל זיין לרפואת מלכה בת טובה שרה בת בת שבע בתוך שאר חולי ישראל. שלא עשני גוי, שלא עשני גוי, אט די ברכה טוט מען מאכן אלע טאג אזוי, שלא עשני גוי, שלא עשני גוי, יעדן טאג דארף מען זיך פרייען זייער פיל אזוי. טאטע געטרייער, דו ביסט דאך ביי אונז טייער, שווער צו געפינען ווי אזוי דיר אפצודינען, נישט דא קיין געדאנקען כדי דיר צו דאנקען, וואס צום פאלק פון אידן טוען מיר באלאנגען, אוי אוי אוי, מיטן טלית קטן איז דאך אלעס געראטן, די יארמולקע פון אויבן קען מען קיינמאל נישט צורויבן, אוי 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 אוי, די צניעות'דיגע קליידער באשיצן דיך כסדר, דעם צוגרייטן און פירן די קינדערלעך אין חדר, די מזוזה ווידער איז די בעסטע היטער, דערמאנען זיך וואס שטייט דארט מוז מען טון א שטארקן ציטער, דאס אלעס אינאיינעם איז נישט דא ביי קיינעם, נאר ביי דעם אידן דעם ערליכן און ריינעם, שלא עשני גוי, שלא עשני גוי. אט די ברכה טוט מען מאכן אלע טאג אזוי, שלא עשני גוי, שלא עשני גוי, יעדן טאג דארף מען זיך פרייען זייער פיל אזוי. רבותי, יא, אזוי ווי אונז האמיר גערעדט, ס'איז א שטיקל ונהפוך הוא, נארמאל דארף מען געבן א שיעור, אזוי מיין איך, מען פירט זיך ביי אידן אז מען געבט א שיעור אויף פרשת השבוע, נישט אויף לעצטע וואך'ס פרשה, אבער שוין, אונז האלטן נאך פורים קטן, און פורים קטן איז דאך א ענין פון ונהפוך הוא. ווי זאגט מיין ידיד ר' נחמן לעווי, דער משמח אלקים ואנשים, ער זאגט זייער גוט, געב א קוק וואס אפילו אין פורים קטן איז דא ונהפוך הוא. אונז ווייסט מען אז א קטן איז נישט קיין בר דעת, און א גדול איז יא א בר דעת, דערווייל ווייסט מען אונז אז פונקט פארקערט, פורים גדול איז די גאנצע מצוה פון עד דלא ידע, און פורים קטן מעג מען יא האבן די דעת, דא אליינס ליגט די ונהפוך הוא, יא, דאס איז מורא'דיג שטארק, יא, ווי זאגט מען עד דלא ידע, ידע אליינס איז ראשי תיבות עד דלא ידע, יא, און יענע ידע איז אויך ראשי תיבות עד דלא ידע, אזוי גייט עס ווייטער און ווייטער, מ'קען אזוי, מ'קען אזוי פארן ווייטער און ווייטער, בערך אזוי ווי קאקאש קעיק, יא, אזוי ווי קאקאש קעיק מיט מילך, ס'גייט אהין און צוריק, יא. בקיצור רבותי, דאס איז עס שוין, בעט מען איבער אויף דעם, עס איז נישט געווען קיין שיעור לעצטע וואך, לעצטע פאר וואכן, בקיצור אבער לעצטע וואך האט געדארפט צו זיין, און מ'איז עס משלים יעצט. נישט אז מ'האט פארגעסן צו געבן א שיעור, ווייל ווען מ'וואלט פארגעסן וואלט מען געקענט זיין דער פרעזידענט אין אמעריקע, אבער עס איז פשוט נישט אויסגעקומען. גראדע איינער זאגט מיר ער האט געזען א ער האט געזען א בילד וויאזוי ביידען רעדט פאריאר ביי די nine eleven, ווען עס איז געווען די גרויסע nine eleven memorial, יא. ער האט נישט געקענט אויפהערן לאכן, ער זעט א picture ווי ביידען שטייט און רעדט און אונטער אים שטייט צוויי ווערטער, never forget. ווי קומט זיך צאם דער מענטש מיט די צוויי ווערטער? יא אבער מ'לאכט פון ביידן, עטס ווייסט גארנישט ווי שטרענג ביידן איז, עטס ווייסט ביידן האט געזאגט די וואך? ביידן האט די וואך געזאגט, מיט שטרענגע ווערטער מיט באק ציינער, מ'מיינט ער קען נישט רעדן, א אלטע זעצער, ער איז גארנישט אזוי אלט, ער האט געהאקט אויפן טיש און געזאגט אז אויב ארץ ישראל מאכט נישט קיין ceasefire אין די נעקסטע 48 שעה, אן קיין שום תנאים צוריקצוברענגען די hostages, אן גארנישט, 48 שעה מוז ווערן ceasefire, ס'מוז ווערן געהעריג אפן נארמאל די borders צווישן גאזא מיט דאס, און ער האט געזאגט קלאר אויב נישט אויב נאך 48 שעה געשען דאס נישט וועט ער נישט האבן קיין ברירה און ער וועט מוזן ער האט פארגעסן נו בקיצור עפעס עפעס שוין יא פיין רבותי האבן אונז געהאט א פורים קטן טאקע א פורים קטן א פרייטאג איז ממש פורים קטן און פורים קטן איז דא אידן וואס שיכור'ן אויכעט, איך קען א איד יעצט האט צוזאם געשיקערט פורים קטן ביינאכט, די דאנערשטאג נאכט נישט אויפגעהערט צו טרינקען, געטרינקען און געטרינקען, און איך זעה ווי ער זעצט זיך אריין אין זיין קאר, זאג מיר, דו קלערסט טאקע צו דרייוון אזוי? זאגט מיר, דו מיינסט איך זעה דיך אויס ווי איך קען גיין צופיס יעצט? אוודאי גיי איך דרייוון! ער האט זיך אריינגעזעצט אין קאר און נעמט זיך פארן, ער נעמט זיך פארן, בערך אזא צען פופצן מינוט אריין אין די נסיעה, זיין רעבעצן רופט אים אריין, משה ביסט okay? איך בין okay. ניין ניין ווייל איך הער יעצט אויף קול מבשר אז ס'דא עפעס איינער איינער וואס פארט אויף די פארקערטע road איינער פארקערט אויף די פארקערטע זייט זאגט ער איינער? הונדערטער זאגט ער איינער. בקיצור יא. און שוין גרייט מען זיך ברוך השם צו די פרייליכע טעג פון די ימי הפורים. געווען א אינגעל האט האט געבעטן זיין טאטן, הערסט א אינגעל האט געבעטן זיין טאטן, יעצט האט אנגעהויבן רעדן ווען ס'איז שוין פורים קטן קען מען שוין אנהויבן רעדן וועגן די פארשטעלעכצער, און ער זאגט פאר זיין ניין נישט נישט די יאר איז געשען, אפאר יאר צוריק איז געשען די מעשה. בקיצור ס'איז געווען איינער פון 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 שוין באלד באלד פארשטיין פון וועלכע פון וועלכע פון וועלכע פאלק די טאטע קומט, און די אינגעל זאגט פאר זיין טאטן, טאטי מיט דעם פורים קלער איך צו זיין א פאליס. טאטע אוודאי, אוודאי, פאליס איז א פאליס. ניין טאטי דארפסט מיך קויפן די, איך וועל דיר קויפן דארפסט מורא האבן, איך וועל דיר קויפן. טאטי דו פארשטייסט אז דאס רעכנט אריין א גאנצע יוניפארם, א הויזן מיט א וועסטל, יא הויזן וואס האסטו געמיינט? טאטי מיט א היטל, א היטל! טאטי מיט ספעציעלע שטיוול אזעלכע, אוודאי שטיוול האסטו געמיינט? טאטי עס גייט אריין א gun מיט handcuffs, א gun מיט handcuffs האסטו, טאטי דארף האבן א badge, א badge, אלעס! אלעס! תענית אסתר קומט צום טאטן, טאטי ווי מיין costumes געקויפט? אוודאי גייט ער געט אים א פעקל אזא handcuffs לייג עס אריין אין טאש און walk אוועק פון דא. זאגט טאטי ווי די גאנצע יוניפארם? זאגט ער הער מיך אויס, undercover פאליס מאכן א בעסערע ארבעט, איך זאג דיר צו ס'גייט בעסער, די זעלבע טאטע אין יענע משפחה איז געווען די מעשה, זיי זענען זיי האבן געוואלט פארן צום בראנקס zoo, די משפחה געוואלט פארן קיין בראנקס zoo, און מען רופט א car service, car service קומט אן, טאטע מיט די מאמע מיט די קינדער, מען שטייט דארט, וויפיל קאסט דער car service? די פרייזן לעצטנס גייען דאך ארויף העכער און העכער, די driver זאגט ס'איז געב א קוק ס'איז 20 דאלער, 20 דאלער? יא יא, ס'איז 10 דאלער פאר דיר, בעצם איז עס 10 דאלער, נאר אונז נעמען פאר יעדן, פאר יעדן איינעם קאסט באזונדער, ס'איז 10 דאלער פאר דיר טאטע, און נאך 10 דאלער פאר די מאמע. זאגט ער די קינדער? זאגט ער ניין די קינדער איז שוין בחינם. זאגט ער זייער גוט קינדערלעך פארטס מיט אים אונז מוזן נעמען די train, זאגט ער. יא רבותי! איז פאר אונז הייבן מיר אן דעם היינטיגן שיעור, לאמיר נאר אנהייבן מיט דעם אז אונזער שיעור היינט איז נתנדב געווארן דורך די באקאנטע בהירות טעלעקורס, בהירות טעלעקורס רבותי, איך קען רעדן ביודעי ובמכירי קאמינא, איך רעד נישט סתם עפעס אין די וועלט אריין, ס'איז ברוך השם דא א פרישע אור אין כלל ישראל, דא א איד מיטן נאמען הרב הגאון ר' שלמה אשר טויבער שליט"א, וואס זייט איך האב מיך באקענט מיט אים, איך ווייס נישט ווער האט געגעבן די נאמען פאר די טעלעקורס איז די נאמען בהירות, אבער איך קען ענק זאגן איין זאך, אז איך האב געכאפט א שמועס מיט אים, ווען איך וואלט געדארפט מגדיר זיין דעם איד אין איין ווארט, וואלט איך מגדיר געווען טאקע דעם ווארט, בהירות. א איד מיט קלארקייט, א איד מיט קלארקייט, מען קען זאגן אויף ר' שלמה אשר, דיין רפש מיט די בית אבא איז א זון פון דעם באקאנטן צדיק ומשפיע הרב הגאון רבי עזריאל טויבער זכר צדיק לברכה, וואס כ'האב אליין זוכה געווען נהנה זיין מאורו א שיינע פאר מאל, זיין ביי די שבתים מיט אים, שלהבת, און זען די ספרים די הערליכע ספרים, און מ'קען זאגן ממש ברא כרעא דאבוה, רבי שלמה אשר איז א איד מיט א קלארקייט אין חינוך בזמנינו, און ס'מאכט זיך זייער אסאך מאל, לאמיר זיין זייער אפן, ס'מאכט זיך זייער אסאך מאל וואס מענטשן וואלטן געוואלט גיין צו א געוויסע, ווייסט דאך, אביסל אביסל לערנען חינוך, ווי נישט ווי חינוך איז איינע פון די ארבעט וואס מען פאלט אריין אין דעם צו דו ווילסט יא צו דו ווילסט נישט, אז מען האט חתונה מען האט קינדער מוז מען מחנך זיין, און מען שעמט זיך צו גיין אזאך מאל ברבים, איז ברוך השם אז די אייבערשטער האט ערפינדן אזא זאך וואס הייסט א טעלעפאן, ס'איז דא א מושג פון א טעלעקורס, און ברוך השם האט יעצט אנגעהויבן דארטן די שיעורים, די טעלעקורסעס, מען גייט שוין געבן דעם number, און איך זאג ענק, אידן זענען מעיד, מען הערט די שיעורים, און מען הייבט אן פלוצלינג פארשטיין אביסל די תכונת הנפש פון א קינד, די מהות פון א קינד, און בעיקר וויאזוי אכטונג צו געבן נישט חס ושלום צו ברעכן א קינד, און בפרט ווען מען זעט אמאל א טויש ביי א קינד, און רבותי ס'איז דא נסיונות היינט, קינדער דארפן ביישטיין נסיונות, נסיונות פון טעכנאלאגיע, נסיונות פון שלעכטע חברים, וכו' וכו' וכו', לאמיר נישט לאמיר נישט אריינגיין אין אלע פרטים, איז ס'איז ממש א אור גדול די courses פון בהירות. ס'איז ממש געאייגנט פאר אלע ages, און די number איז 845-666-3350, 845-666-3350, און הגם אז מ'האט שוין אנגעהויבן דעם קורס, איך מיין אז ס'איז שוין געווען איין קורס, אבער ס'איז נישט געפערליך, קומסט אריין און דו וועסט subscribe ן די courses, קענסטו אלעמאל צוריקהערן רעקארדירט די פריעריגע courses אויכעט, איז דעריבער אלזא רבותי, 845-666-3350, לאמיר קענען האבן בהירות, קלארקייט אין חינוך הילדים, און ס'וועט אוודאי און אוודאי זיין א געוואלדיגע תועלת פאר אידישע קינדער, און איך ווינטש טאקע פאר הרב טויבער ער זאל מצליח זיין אין וואס ער טוט, ער טוט א מורא'דיגע מורא'דיגע הייליגע ארבעט, איך ווייס ממש, איך רעד איך רעד ביודעי ומכירי, פון עדות וואס דער איד האט ממש להוציא יקר מזולל געהאלפן אסאך אידישע קינדער, עלטערן ווי זיך צו ספראווענען מיט גאר שווערע פראבלעמען, זאל די אייבערשטער העלפן אז אידישע קינדער זאלן האבן בהירות און הצלחה בכל הענינים. גייען מיר דא אריין אין פרשת תצוה, ווען דער גאנצע עולם גייט שוין ארויס פון פרשת תצוה גייען מיר אונז אריין אין פרשת תצוה, און דער אמת איז רבותי, אויב מ'קען מ'קען זאגן אז. די אלע פרשות תרומה תצוה כי תשא ויקהל פקודי איז בעצם ווי איין גרויסע פרשה, ס'איז א גאנצע צייט חזר'ט זיך איבער דא דארט און ס'איז ס'איז בעצם איין נקודה. איז לאמיר זעהן עפעס, אונז ווייסט מען אז פרשת תצוה הייבט זיך אן ואתה תצוה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרן ובניו מערב עד בוקר לפני ה' חוקת עולם לדורותם מאת בני ישראל. מען רעדט דא וועגן די שמן זית זך, וועגן די איילבירט אויל, שמן זית וואס דאס האט מען געדארפט אנגרייטן פאר די מנורה, און מיט דעם האט אהרן הכהן געצינדן, אויב מען קען זיך שטעלן אויף א געוויסע דיוק, אונז ווייסט מען אזוי, פרשת תרומה הייבט זיך אן, דער רבונו של עולם זאגט קלאר פאר משה רבינו, זאג פאר די אידן אז מען דארף מנדב זיין די פאלגענדע זאכן, עס גייט א גאנצע ליסט, א גאנצע ליסטע, תכלת, ארגמן, תולעת שני, שש, עזים, און איך מיין אז דארטן ווערט שוין דערמאנט שמן למאור, שמן למאור ווערט שוין דערמאנט, זיי ברענגען שמן למאור, מען ווייסט קלאר אז אויל עס דארפן זיין, פון יעצט און ווייטער, איינמאל מען ענדיגט די פסוקים וואס די אידן דארפן ברענגען, פון יעצט און ווייטער שטייט שוין מער נישט וואס די אידן דארפן טון, געענדיגט, פון יעצט גייט מען נאר רעדן צום כהן, צו די כהנים, ועשו, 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 ועשית, ועשית, ועשו, פלוצלינג יעצט, עס קומט צו שמן זית, הייבט זיך נאכאמאל אן, געבט נאכאמאל א מיש אריין אלע אידן, ואתה תצוה את בני ישראל ויקחו אליך, מען האט דאך שוין פון פריער גערעדט, מען האט דאך שוין גערעדט אז די אידן דארפן ברענגען, מען קען שוין גלייך צוגיין. ותקח את שמן הזית כתית למאור ותעלה נר תמיד, ניין, נאכאמאל, ואתה תצוה את בני ישראל, און זאג פאר די אידישע קינדער, זיי זאלן דיר ברענגען דעם שמן זית זך, זע עפעס אז די אידן זאלן ברענגען די שמן זית זך, און אויב עס איז נישט גענוג, ענדיגט זיך צו די נעקסטע פסוק נאכאמאל, באוהל מועד מחוץ לפרוכת לדורותם, מאת בני ישראל. עפעס זעט מען ביי די ענין פון נר למאור, ביי די ענין פון שמן זית, מען ברענגט עפעס נאכאמאל און נאכאמאל ארויס אידישע קינדער, זיי זאלן עפעס מאכן זיכער, ברענגט די שמן זית. פארוואס? וואס איז אזוי וויכטיג אזוי שטארק ארויסצוברענגען דעם כלל ישראל ווידער און ווידער ווען עס קומט צו שמן זית? עפעס א דערהער איז דא וואס יעדע אידיש קינד דארף וויסן און געדענקן א גאנצע צייט, עפעס וואס דער שמן זית זאגט אונז, וואס אויב א איד באמערקט דאס נישט פארפאסט ער א ריזיגע זאך, אזוי מוז מען זאגן. וואס איז די זאך? מען קען זיך שטעלן אויף מער דיוקים, מען וועלט זיך שוין טאקע נישט פרשת תצוה וועט מען שוין ארויסלאזן אפאר דיוקים, און לאמיר שוין צוגיין צום ענין. רבותי איך וויל אנהייבן מיט א אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב געזען אפאר יאר צוריק, איך האב בייגעוואוינט אפאר יאר צוריק, און איך האב נישט געכאפט אז ס'האט א מוסר השכל אויכעט. ס'איז געווען שמחת תורה אין איינע פון די שולן, אין איינע פון די בתי מדרשים, און כידוע שמחת תורה איז גאנץ פרייליך ביי אידן, מ'מאכט א קידוש נאך פארן ליינען אדער נאכן, ווי יעדער איינער ווי ס'גייט נאר. ס'קומט אזוי צו חתן תורה חתן בראשית דער עולם איז שוין אין די הויכע ספערן, מ'קריכט שוין אויף וואלקענעס, ס'איז לעבעדיג. יעצט מ'פארקויפט דאך די עליות די נאכט פריער אדער אדער אינדערפרי ווי ס'איז געווען אלע פלעצער, איז איך האב גראדע מיטגעהאלטן ווי מ'קויפט חתן תורה פאר איינעם, קויפט צוויי דריי אידן צוזאמען האבן געקויפט חתן תורה אין א געוויסע בית מדרש ווי איך האב געדאווענט יענע יאר שמחת תורה, פאר א גאר גאר א טייערע פרייז, יענער האט נישט געוואוסט אז מ'קויפט אים די חתן תורה, ס'איז געווען א סורפרייז פאר יענעם, צוויי דריי אידן האבן זיך צוזאמגענומען יעדער האט געצאלט, ס'איז געגאנגען אויף גאר גאר א הויכע סכום. מ'האט געקויפט חתן תורה פאר א איד. שוין. so איך האב געוואוסט ווער גייט באקומען חתן תורה. ס'קומט אינדערפרי, מ'האלט שוין נאכן ליינען, מ'האט שוין געענדיגט דארט דאס בראשית, און מ'גייט, מ'האט שוין געענדיגט כ'מיין ווי הייסט עס דארט וזאת הברכה, און מ'רופט שוין אויף חתן תורה. און ס'האט זיך אוועקגעשטעלט דארט אין יענעם בית מדרש געווען א חזן, א בא'טעמ'טער חזן וואס ער האט געזאגט דעם גאנצן בראשית. און ער הייבט אן מיט אזא נעימות בראשית, יעצט איך ווייס וועם מ'רופט אויף. איך האב דאך געוואוסט וועמען, און איך קוק אויף יענעם, און איך זע ווי יענער איז צושושקעט אביסל, אה, טאנצט אהין אהער, שלעפט דעם'ס ציצית יענעמ'ס טלית, ווייסט איך שטיי און איך טראכט אזוי, שטייט דא א חזן יעצט און גארגלט זיך אויס און ער זאגט ברכות אויף א מענטש, ער מסביר וואס דער מענטש זאל אלץ זוכה זיין, וואס דער מענטש איז אלץ זוכה יעצט, מיר זעהן בוחר יעצט איינעם, דארטן געדענקט די לשונות דארטן, דיך האט מען בוחר געווען א יחיד לך יחדא לחברא, די איינציגסטע פון א חבורה וואס דו ביסט עס און ער האט כתר, ער האט נישט קיין אהנונג אז מען רעדט פון אים. און ער דרייט זיך און פרייט זיך און שלעפט דעם ציצית יענעם איז לעבעדיג, דא כאפט ער אריין א potato chip, דא טרינקט ער orange sodas, יא. און איך שטיי און איך טראכט, אוי א שאד, איך קען אים צוגיין זאגן רבי איד, מען רעדט פון דיר, מען רעדט פון דיך, און דער גבאי גייט ווייטער, דער חזן, דער חזן נאך א שטיקל, און ביז מען האלט שוין ביי עמוד, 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 מורי מורינו הרב ר' יוחנן געצל, ער געט א, וואס? מיך? איך געדענק נאך ווי ספאנטאניש געט א שריי ארויס, hey, do it all over again, הייב אן נאכאמאל די גאנצע בראשית, כ'האב נישט געוואוסט מ'רעדט פון מיך בכלל, ווען איך ווייס אז צום סוף געט מען א זאג דו ביסט עס, זיץ איך שטיל און איך קוק אריין יעדן ווארט און איך זאג אמן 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 אויף יעדע ברכה וואס מ'געט מיר. כ'האב דעמאלטס דערהערט די נקודה, דו ווייסט, אמאל דא א מענטש. וואס מ'איז זיי משבח און מ'איז זיי מסביר דו ביסט אויסדערוועלט פון אלע, דו ביסט מער פון יעדן, און דער האצקעט ארום ער ווייסט ניטאמאל מ'רעדט פון אים יעצט, און פלוצלינג כאפט ער זיך איין טאג, און אמאל קען די איין טאג שוין זיין לאחר מאה ועשרים, אז ער איז עס, און ער שרייט אה! איך בין עס געווען! הייב אן נאכאמאל! כ'האב גארנישט געוואוסט! כ'האב גארנישט געוואוסט! און די קונץ איז נישט צו ווערן פארשיכורט, פארשיכור דיך נישט, ס'איז יתכן אז מ'רעדט וועגן דיר, ס'איז זייער מעגליך אז מ'רעדט וועגן דיר יעצט און דו כאפסט אפילו נישט אז ס'איז דיר. לגבי וואס ווילן אונז רעדן יעצט? אונז גייען רעדן זייער א פשוט'ע נושא. ס'איז היינט א וועלט וואס מ'ארבעט זייער שטארק אז א מענטש זאל זאל זיך קענען. קען דיינע כשרונות, קען דיינע מעלות, מיט וואס ביסטו עפעס מער unique ווי יעדן איינעם. ס'איז זייער שטארק היינט איינגעגעסן די נקודה אז יעדער מענטש האט עפעס א ספעציעלקייט וואס א צווייטער האט נישט, און עפעס האסטו וואס דו געסט פאר די בריאה וואס קיינער געבט נישט, און ס'איז זייער וויכטיג, ס'איז זייער וויכטיג דאס צו וויסן. שוין אריינגיין יעצט אין די נושא, ווי צו ס'איז צו שטארק וויכטיג צו, ס'היינט דא מענטשן וואס האבן שוין צופיל confidence, יא, אמאל הערסטו איינער גייט צו צום עמוד, דו זוכסט ווער האט אים געגעבן די confidence, פאר די שווארץ יאר, דער טאר נישט צוגיין צום עמוד, ווער האט אים איינגערעדט, ווער האט אים איינגערעדט, יא, מ'זאגט דאך אז עס איז נאך א מזל אז בימי מרדכי ואסתר איז נישט געווען די אלע self esteem classes, יא, קענסט זיך פארשטעלן אין די צייט פון מרדכי ואסתר וואלט שוין געווען די אלע classes פון בויען די אייגענע זעלבסטזיכערקייט, וואלט ושתי אריינגעקומען מיט די וויידל. און די גאנצע נס פורים וואלט נישט אזוי שנעל געשען. כ'האב מזל ס'איז געווען בושה, מ'האט זיך געשעמט, מ'האט נישט געהאט קיין confidence, מ'האט געוואוסט איך האב א וויידל, זיץ אינדערהיים. זיין נאר דאס, מיטן וויידל קום איך, ניין ניין קום נישט מיטן וויידל, בלייב אינדערהיים, מיט די freckles, בלייב אינדערהיים, קום נישט אריין, נישט געמאכט צו קומען. רבותי, ס'איז זייער וויכטיג, ס'איז זייער וויכטיג צו בויען confidence. אבער וויפיל טראכט מען אונז אריין אין די פשוט'ע פשוט'ע קאנצעפט איך בין א איד? וויפיל מאכט אונז די נקודה איך בין א איד בשמחה? לאמיר רעדן זייער אפן, ווען די לעצטע מאל ווען דו זאגסט ברוך אתה שלא עשני גוי, און האסט עס אינזינען געהאט, האסט עס אינזינען געהאט. שלא עשני גוי, שלא עשני גוי, ומים חטא שם חי' ושמו, עס געפארט ווייטער. ווען ווען אונז וואלט מען אריינגעטראכט וואס מיינט די ווארט איך בין א איד, איך בין א בן מלך, און מען וואלט עכט עכט פארשטאנען די טיפקייט פון די נקודה, וואלט מען זייער זייער אסאך דעפרעסיע און אסאך מרה שחורה געקענט פארמיידן, און נאך פאר מען גייט זוכן נאך מעלות, איך בין מער פון מיינע חברים, מער פון מיינע ברידערס און מיינע שוועסטערס, קודם כל דאס, דו ווייסט וואס מיינט ביסט א איד? דו ווייסט וואס דאס מיינט אז דו האסט זוכה געווען צו זיין א בן מלך? אונז האבן שוין אמאל געגעבן א שיעור א שיינע פאר יאר צוריק פרשת ראה האבן אונז געגעבן א שיעור אויף דעם נקודה, אויף די נושא פון בנים אתם לה' אלקיכם, און איך וואלט געזאגט אז די היינטיגע שיעור איז אביסל ווי א המשך צו יענעם שיעור. איך וועל מסביר זיין א נקודה, איך ווייס נישט איך בין גערעכט 100% וואס איך זאג יעצט, אבער ס'איז יתכן אז יא. איך וועל מסביר זיין א נקודה. אונז זענען אלע געווען אמאל קליינע קינדער, איך רעד בעיקר אידן וואס וואוינען בגולה, איך מיין די אידן וואס וואוינען אין ארץ ישראל, און הערן יעצט דעם נקודה וואס איך גיי זאגן, איך ווייס נישט וויפיל ס'איז נוגע דארטן, אפשר יא, איך ווייס נישט, אבער אין אמעריקע על כל פנים איז זיכער אזוי. אונז זענען אויפגעוואקסן אלס קינד, לאמיר זיך דערמאנען, אונז זענען געווען קינדער אין כיתה א', ב', ג', ד', און אונז האבן געהערט אסאך מעשות פון אונזערע מלמדים, און רוב פון די מעשות זענען געווען עפעס א מעשה ווי די שלעכטע גויים האבן געוואלט עפעס טון פאר אונז, און צום סוף האט מען זיך געראטעוועט. יא, כמעט יעדע גוטע מעשה גייט די שלעכטע גויים, די גלח די פרץ, און צום סוף כן יאבדו כל אויביך ה', און אונז אידן זענען ארויסגעגאנגען פריי פון דעם. יעצט יעדע יום טוב איז די נאמען שלעכטע גויים גייט אויף א צווייטן, יא, פסח איז די שלעכטע גויים, די שלעכטע מצריים, חנוכה איז די שלעכטע יוונים, און און פורים איז די שלעכטע המן מיט די די גאנצע יעצט איך ווייס נישט איך געדענק ביי מיר יא אלס קינד איך האב אמאל געהאט אזא phobia פון די שלעכטע גוים ווען איך בין געגאנגען אין די גאס איך האב געזען א גוי ער איז פון די שלעכטע גוים יא ער איז פון די שלעכטע גוים דער איז פון די שלעכטע גוים זיי האבן געהאט אין חדר א הויכע שחור וואס פלעגט רייניגן ביינאכט איך האב עכט געציטערט ווייל אין מיין קאפ מיין קינדערישע קאפ ער איז די יווני די מצרי ער איז די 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 גלח וואס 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 ווארפט אריין די אידיש קינד די גויאיש קינד אין די רב'ס קעלער א גאנצע צייט יא שוין מען לייגט אריין אין קאפ שלעכטע גוים שלעכטע גוים שלעכטע גוים שוין וואס איז ווען מען ווערט עלטער? מען ווערט עלטער הייבט מען אן כאפן א מינוט basically אלס קינד האב איך געהאט אסאך פחדים למשל איך האב געהאט די boogeyman יא יעדער האט יעדער יעדע קינד האט די boogeyman וואס קומט אויב ס'איז טונקל, יא די boogeyman. מ'ווערט עלטער כאפט מען זיך okay ס'איז א דמיון, ס'איז נישט קיין boogeyman ס'איז נישט דא גארנישט, פארקערט מ'ווערט א בחור וויל מען דווקא יא שלאפן אין די טונקל און פארקערט אויך ווייב איינער צינדט אן א light ס'שטערט מיך שלא און אסאך מאל אין קאפ ווערט אויכעט רבי איד, שלעכטע גוים, מאך דיך נישט משוגע, שלעכטע גוים. אה דו מיינסט טאקע אז די היינטיגע גוים פון זומער זענען די שלעכטע גוים פון אמאל? ס'איז אמאליגע. ס'איז שלעכטע גוים. היינט ווי די שלעכטע גוים, טראמפ איז אויך פון די שלעכטע גוים, עפעס א שלעכטע גוי, טראמפ, ס'דא דער קאנגרעסמען, דער סענעטער, און אמאל קומט איינער אריין ביי אונז אין די אידישע קרייזן, יעדער לעקט זיך צו אים ווען מ'דארף אביסל housing, און יא, ס'איז ווי נישט ווי א גוי צווישן אידן, כ'מיין מ'האט שוין אמאל געזאגט ביי א שיעור דער געדאנק, יא, ביי ברית, כ'מיין מ'האט שוין אמאל גערעדט וועגן דעם, יא, ביי ברית וועסטו זען אזוי, מ'ברענגט אריין דעם קינד, ברוך הבא! שא! קוואטער! קוואטער! און אלע דריי צוויי שורות דער קוואטער, דער זיידע קומט אריין אזוי מיט דעם קינד, און אלע קוקן אזוי, די קינד, די קינד, יא. מ'ענדיגט די ברית, עלינו לשבח ולרננו ולכל זכר וזכר שמיה רבא. און אלע שטופן זיך יעצט צו נעמען די bagels מיט די לאקס מיט די cream cheese מיט די גאנצע מעשה, יא, דער זיידע מיט דעם קינד כמעט טאפלט זיך איבער פינף מאל מיט דעם קינד, לאזטס אדורך, לאזטס אדורך דעם קינד, לאזטס אדורך דעם קינד. ווי די קינד אויפן וועג אריין האט מען געהאט אזא כבוד און דרך ארץ צו דעם קינד, אויפן וועג ארויס קיינער קוקט אים נישט אן, זייער פשוט. אויפן וועג אריין קומט אריין א שייגעצל, און א גוי קומט צווישן אידן גלייך הייבט אן א לולא, נאכאמאל, ער קאמפיינט? ער לויפט עפעס פאר mayor? וואס? וואס? מ'קען עפעס האבן? אויפן וועג ארויס איז איינער פון אונז, משלנו, שטופ דיך ווי אלע, קער דיך איבער, וואס האב איך מיט דיר? וואס? וואס? כ'האב מיט דיר עפעס איינגעלייגט? זארג דיך פאר זיך אליינס, ביסט אליינס שולדיג, ווער האט דיך געהייסן זיך שטופן? יא. ס'איז דא אסאך מאל א מושג, מ'הייבט אן פלוצלינג ווערן עלטער און מ'כאפט אז okay די גוים נישט אזוי געפערליך און ס'איז נישט אזוי דאס, so ס'איז basically געווען זייער שיינע מעשה, מ'הערט אלס קינד וועגן די שלעכטע גוים, ס'איז עפעס אין די אידישע היסטאריע פון אפאר הונדערט יאר צוריק, און און דאס איז עס, און מ'וואקסט אויף צוביסלעך וואס עלטער מ'ווערט הייבט מען אן כאפן אז א גוי איז נישט קיין אזא אפגעפרעגטע זאך, א גוי איז א גוי, אוודאי דא אמאל שלעכטע גוים, ווען איך גיי אין די גאס און איך זע א gang פון פינף שקצים וואס זעען אויס הויעך און ס'שמעקט פון זיי פון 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 חלבנה, יא, איז דעמאלטס זאג איך אה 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 יעצט בין איך אויף צרות, איך האב מורא, איך האב מורא פון די גוי. אבער סתם אזוי, סתם א גוי איז נישט געפערליך. און דא רבותי קומט דער מורא'דיגע נסיון און אויף דעם וויל איך יעצט רעדן אפאר מינוט. אונז יעצט ווען אונז ווערן מיר עלטער דארפן אונז מיט אונזער עלטערע פארשטאנד דערהערן אז א גוי איז א מיאוסע זאך, אז א גוי האט נישט מיט אונז, אז אונז זעמיר אזוי ווייט, נישט ווייל ער איז א שלעכטע גוי, איך וועל צולייגן נאך מער, דער שלעכטע גוי איז נישט אזוי מסוכן, מער מסוכן איז דער גוטע גוי, דער שלעכטע גוי איז נישט אזוי מסוכן, א גוי וואס דו ווייסט ער קען דיך הרג'נען, okay, ווייסט אז ער קען דיך הרג'נען, נאר דער גוי, אדער בעסער געזאגט די גויאישקייט, וואס נישט נאר זוכט דיך נישט צו הרג'ענען, ער זוכט דיך צו באפריינדן, ער וויל זיין גוט מיט דיר, ער איז מסוכן, פון אים דארף מען אונז אוועקשטיין. כ'האב שוין אסאך מאל געזאגט דאס ביי דרשות, מ'הערט עס אסאך מאל פון מיר די ווארט, כ'דענק אפילו נישט פון וועמען איך האב עס געזען, אפשר איז עס א בעלזער ווארט, איך ווייס נישט, אויף דעם פסוק שמרני כאישון בת עין. יא, א באקאנטע ווארט, מ'זאגט רבונו של עולם, היט מיך אזוי ווי די שווארץ אפל פונעם אויג. דו דארפסט געבן פארן אייבערשטן משלים ווי ער זאל דיך היטן, זאג שמרני, רבונו של עולם היט מיך אזוי ווי א מענטש היט, און אפילו אויב יא, וואס כאפט מען א משל פון היטן, פעלט וועגן וויאזוי צו, היט מיך אזוי ווי א דער היט אויף דאס, היט מיך אזוי ווי יענער איד היט אויף די שטיקל הערינג אינמיטן מוסף ווי קיינער זאל עס נישט גנב'ענען, ס'פעלט וועגן ווי אזוי דאס, היט מיך אויף די בילקע וואס שלש איד לייגט אריין אין טאש, ס'דא אנדערע וועגן וויאזוי צו היטן. אונז ווייס מיר רבותי. אז ווען איינער געט דיך א גלעט פילסטו זייער גוט פון דעם, יא א גלעט מאכט גוט פילן, יא איך געדענק איך האב געהאט א מלמד, ער פלעגט אלעמאל גלעטן אויפן פנים, האט געפילט גוט, חוץ אז דער מלמד האט געגעבן דעם זעלבן גלעט אויף א שנעלע speed, דאס מיינט אמאל האט ער געקענט געבן דעם גלעט, נאר ס'איז געגאנגען אזא 100 miles per hour, דעמאלטס האט עס וויי געטון, ס'איז בעצם די זעלבע גלעט נאר ס'איז שנעל, די שנעלקייט האט וויי געטון, יא. כ'האב אמאל געכאפט פרעסק געדענק איך ווען איינער פרעגט מיך דער רבי האט דיך צופראסקעט היינט? זאג איך יא. וויפיל פעטש? זאג איך כ'מיין אז פיר פעטש אבער די real feel איז געווען 15. מיט די ווינטן איז עס געווען אביסל שנעלער יא. בקיצור יעדן פלאץ אין די גוף פון א מענטש, יא א מענטש גייט צו צו יענעם געט אים אויפן רוקן א גלעט, אה! געט אים א זעץ, נישט אזוי געשמאק. ס'דא איין פלאץ אין דעם גוף פון די מענטש ווי א גלעט מיט א פראסק טוט וויי די זעלבע. ביי די אישון בת עין, גיי צו צו איינעם הייב אים אן גלעטן אויף די שווארץ אפל פונעם אויג, ס'טוט פונקט אזוי וויי ווי דער פאטש, ס'איז גארנישט ווייניגער. אונז בעט מיר רבונו של עולם היט אונז אפ פון דעם גוי כאישון בת עין, ער זאל מיר נישט גלעטן, ער זאל מיר נישט גלעטן, פון זיין פאטש קען איך אוועקשטיין, איך ווייס ווי מען שטייט אוועק פון א פאטש, און א פאטש פון א גוי איז נישט אזוי געפערליך, א גלעט פון א גוי איז אסאך אסאך ערגער. ס'איז ידוע ווי די הייליגע חתם סופר וואס איז געווען ביי די מלחמה פון נאפאליאן, באקאנטע מלחמה פון נאפאליאן, און אידן איז דעמאלטס געווען א גרויסע רביביה, א גרויסע צומישעניש ביי אידן, בפרט ביי גדולי ישראל איז געווען א גאנצע זאך ווער זאל געווינען, און די ווינט איז געווען א גאנצע צייט פארוואס זאל מען נישט האבן נאפאליאן? נאפאליאן איז געווען א פיינער, א גוטער, מיט אונטער זיין הערשאפט וועט מען לעבן גוט, מ'וועט האבן אלעס, מ'וועט קענען לעבן געשמאק, מ'וועט קענען לעבן רואיג, אסאך אנדערש ווי אין די אנדערע זייט די רוסן וואס איז געווען אלעמאל שלעכט געווען, און דער הייליגער חתם סופר האט דעמאלטס געזאגט זיין באקאנטע משל, דער הייליגער חתם סופר האט געזאגט א משל וואס איז געווען מיט א קינד פון א קעניג, וואס פארשטייט זיך א אידישע משל גייט אז די קינד פון די קעניג האט זיך פארזינדיגט און מ'האט אים אוועקגעווארפן, מ'האט אים אוועקגעווארפן ווייט אוועק, און דער קינד פארשטייט אז ער איז פארווארפן פון זיין טאטן און הייבט אן שיקן בריוון אהיים, נאך א בריוו און נאך א בריוו און נאך א בריוו, טאטע איך בעט איך וויל אהיימקומען, איך וויל אהיימקומען, איך וויל אהיימקומען, און גארנישט געשעט נישט. ויהי היום, דער קינד דרייט זיך אין די גאס דארטן פארווארפענערהייט און ער זעט פלוצלינג עפעס א גאנצע staff פון מענטשן וואס ער קען זייערע פענעמער, זיי דרייען זיך ביי זיין טאטן אין פאלאץ, זיי זענען דא אין דעם שטאט, אין דעם פארווארפענעם שטאט. און ער שטעלט זיך אוועק ביי א שטח און מען קומט מיט אפאר tractors און מען הייבט אן בויען א בנין. ער קוקט עפעס א מאדנע מעשה. זע נאך א טאג נאך א טאג ער זעט ס'ווערט א עכטע construction site, מען ברענגט צעמענט און ס'טוט זיך און ס'פייפט און ס'שמעקט און ס'לעבעדיג, ס'בויט זיך. נאך א שטיק צייט דערוואגט ער זיך צוצוגיין צו איינער פון זיי און ער פרעגט זיי, איך קען אפשר וויסן וואס וואס איך קען ענקערע פענעמער? זאגט דו ווייסט נישט? אונז זעמער דא פאר דיר! וואס הייסט? אונז זעמער דא פאר דיר! האסטו א טאטע וואס האט דיך ליב. ער האט אונז אלע געשיקט דא אהער אז אונז זאל מיר דיך בויען א פאלאץ, דו ווייסט נישט וואס ווארט דיך אפ דא, דו האסט נישט קיין אהנונג וואס ווארט דיך אפ, אונז בויען מיר דיר דא א ריזן פאלאץ, דו גייסט באקומען דא א פאלאץ גייט אויסזען גענוי ווי די פאלאץ וואס דו געדענקסט ביי דיין טאטן, פונקטליך, אונז האמיר, און ער ווייזט די screen, ער ווייזט די blueprints ווי עס גייט אויסזען, פונקטליך, און דא באקומסטו עס, און ווי נאר דער קינד האט דאס געהערט האט ער אראפגעטראסקעט אויף דער ערד, האט זיך געמאכט אזוי וויינען, בכיות נוראות, מען פרעגט אים, שעפעלע, וואס ביסטו אזוי spoiled? מען געבט דיך אלעס! זאגט ער, ניין, דאס מיינט אז דער טאטע וויל מיך נישט האבן צוריק. איך בעט אים, איך האב אים געשריבן איין מאל א בריוו אז ער זאל מיך בויען א הויז, איך האב געשריבן א בריוו איך וויל אהיים קומען צו זיין הויז, וואס בויט ער מיר דא א פאלאץ? האט דער הייליגער חתם סופר דעמאלטס געזאגט, וואס ווערט מען רואיג אז דער גוי אין גלות גייט דיך באקוועם מאכן? דאס איז basically דער רבונו של עולם זאגט איך בוי ענק א פאלאץ אין גלות, מאכטס ענק דארטן באקוועם, קומטס נאר נישט אהיים. לאמיר נאר נישט זיין צוזאמען ווי אמאל, לאמיר נישט צוגיין צו קיין בית המקדש, זיי ביים גוי, enjoy דיך, נעם פון אים. גדולי ישראל במשך אלע דורות האבן אסאך מער געזארגט ווען אונז זעמיר געווארן גוט מיט די גוים, ווי ווען מ'האט געליטן. ווען מ'האט געליטן האט מען נישט אזוי מורא געהאט. ס'דא א באקאנטע משל וואס היינט נוצט מען עס זייער אסאך אויף חינוך, אויף חינוך הילדים, אבער בעצם די מקור פון די משל, איך האב געזען אפילו, ס'איז יתכן אז דער חתם סופר האט עס געזאגט, איך ווייס נישט, אבער ס'איז געבויט אויף א ירושלמי. הערטס אויס רבותי, ס'איז דא א ירושלמי אין סנהדרין, כידוע אז אנטונינוס מיט רבי זענען געווען זייער נאנט, אנטונינוס מיט רבינו הקדוש. אנטונינוס האט זיך צום סוף מגייר געווען, און שטייט אזוי, אנטונינוס איז געקומען צו רבי, און אנטונינוס זאגט אים, רבינו, התפלל עלי, דאווען פאר מיר, דאווען פאר מיר. האט אים רבינו הקדוש געגעבן א ברכה אז דער אייבערשטער זאל דיך ראטעווען פון די קעלט, זאלסט ווערן, זאלסט ווערן געראטעוועט פון קעלט. זאגט אים אנטונינוס, אין זו תפילה, דאס איז נישט קיין תפילה בכלל. פארוואס? ווייל מען קען זיך צודעקן מיט א מאנטל, עס זאל נישט זיין אזוי קאלט. אזוי זאגט אנטונינוס פאר רבי. האט רבינו הקדוש אים געזאגט, המקום יצילך מן השרב, דער אייבערשטער זאל דיך ראטעווען פון די היצן, ער זאל דיך ראטעווען פון די זון וואס באקט אויף דיר. האט אנטונינוס געזאגט, יא, אויף דאס דארף מען מתפלל זיין. דכתיב ואין נסתר מחמתו, ווייל פון די פון די זון קען מען זיך נישט קען מען זיך נישט ארויסדרייען. אזוי איז דא א ירושלמי. וואס איז פשט פון די ירושלמי? וואס איז פשט? וואס גייט דא פאר? אנטונינוס בעט פון רבי א ברכה, רבי זאגט אים וועגן פון קעלט, זאגט ער ניין, קעלט קען מען זיך עצה געבן, פון די היץ, אה, יעצט איז גוט. וואס גייט דא פאר? אונז ווייסן אנטונינוס האט געוואלט ווערן א חלק פונעם אידישן פאלק, ער האט געוואלט אפלאזן דעם גוי'אישן וועג. און ער דארף דא א ברכה פון רבינו הקדוש אז ער זאל קענען בלייבן מיט דעם וואס ער פארשטייט. און ס'איז זייער באקאנט, דא קום איך צו די גאר גאר באקאנטע משל וואס ווער קען עס נישט, די זון מיט די ווינט, יא, די זון מיט די ווינט האבן זיך ארום געריסן יארן לאנג ווער איז שטערקער, ווער איז שטערקער, ווער געוועלטיגט אויף די וועלט שטערקער, זון געוועלטיגט אדער ווינט געוועלטיגט, ביידע זענען power houses, ווייסט די זון קען טון, די זון גיבט א קום אראפ אויף די וועלט, וואס? ס'שיינט! און די ווינט זאגט ווייסט וואס איך קען? איך נעם זיך בלאזן, ס'אלץ פליט אין די לופט און דו הערסט די noises אסאך מאל אין א ווינטערדיגע נאכט, ווער ס'געדענקט נאך אמאל יארן צוריק אלס קינד וואס פלעגט זיין ווינטער אין בארא פארק, ס'האט געבלאזן ס'האט געפלאקערט, יא ש. אהין און צוריק. פלוצלינג די זון מיט די ווינט אינמיטן זייער וויכוח קוקן זיי אראפ אונטן אויף די וועלט און זיי זעען א מענטש אנגעטון מיט א מאנטל, יא אנגעטון מיט א מאנטל, אפענע קנעפלעך, אבער די מאנטל איז אנגעטון. און די ווינט זאגט פאר דעם זון, דו ווייסט וואסערע כוחות איך האב? איך קען אזאנס בלאזן אז דו זעסט דעם מאנטל, דעם מענטש זאל ווערן אראפגעפליקט פון אים, אזוי אזוי powerful איז מיין ווינט. זאגט די זון לאמיר זען, און דער ווינט הייבט אן ווי נאר מען זעט, ווי נאר די ווינט, אלע קוקן אראפ און זיי זעען ווי דער מענטש כאפט אן דעם מאנטל און מאכט עס אביסל מער צו אזוי, וואס נאך שטערקער, האט ער געגעבן א מאך צו די קנעפלעך, נאך שטערקער, נאך מער, נאך שטערקער, גענומען דעם שאל, זיך איינגעפעלט, זיך אנגעכאפט אזוי, וואס מער דער ווינט האט געבלאזן, מער האט זיך דער מענטש פארפעלצט, עס איז נישט געווען מעגליך צו טון. זאגט די זון, רוק דיך אויפן זייט, לאז מיך צוגיין, לאז מיך צוגיין, און די זון געבט הייבט אן שיינען און שיינען, און צוביסלעך די קנעפלעך עפענען זיך, און די שאל גייט אראפ, און די gloves גייט אראפ, און נאך שטערקער, נאך שטערקער, די מאנטל איז אראפ, די רעקל איז כמעט אראפ, וואס רעדסטו, ביז אין א מינוט האסטו אים געהאט אינגאנצן, דער ווינט האט געמיינט ער ווייסט, ווער ווייסט וואס גייט טון, ניין ניין, די זון האט געזאגט איך קען, איך קען בעסער, איך קען בעסער. מען נוצט עס היינט זייער שטארק אויף חינוך, אבער מען כאפט נישט די מקור קומט אויף דעם. כלל ישראל האט א מאנטל, כלל ישראל האט א מאנטל, אונז האבן א תורה, די תורה איז א מאנטל פון די וועלט, ס'איז א חומה, און במשך אלע דורות איז געווען ווינטן, ס'האבן געבלאזן, ס'האט געבלאזן, א ווינט פון אינקוויזיציע, א ווינט פון א ערשטע מלחמה, א ווינט פון א צווייטע מלחמה, א ווינט פון קאמוניזם, א ווינט פון אלע בייזע מיני ווינטן, וואס איז געשען מיט כלל ישראל ווען די ווינטן האבן געבלאזן? מען האט זיך מער און מער און מער פארפעלצט מיט די תורה, ס'האט נאר געמאכט דעם איד שטערקער, אייזן שטארק, מען גייט זיך נישט לאזן. די איינציגסטע סארט גוי וואס האט געקענט אויסטוהן ליידער דעם מאנטל פון אידן איז געווען דער ווארעמער גוי, דער גוי וואס האט געשיינט ווארעמקייט, קום לאמיר זיין צוזאמען, ס'איז נישט אזוי געפערליך, דער גוי איז נישט קיין אזא אפגעפרעגטע זאך, דו ווייסט גארנישט וויפיל חכמה ס'איז דא ביי אונז, דו ווייסט נישט וויפיל דו קענסט זיך לערנען, דאס ליידער האט אראפגענומען מאנטלען. ווען אנטונינוס וויל ווערן א חלק פונעם אידישן פאלק, זאגט ער, רבי, איך דארף א ברכה. זאגט ער, okay, איך ווינטש דיך אן זאלסט קיינמאל נישט דארפן נתפעל ווערן פון די ווינטן וואס בלאזן אויף דיר. זאגט ער, ניין, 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 דאס איז נישט קיין ברכה, איך קען מיך געבן א גוטע פעלץ צו. זאגט ער, געב אכטונג פון די זון, און אויף דעם זאגט ער, אה, דאס דארף איך א ברכה, ווייל ואין נסתר מחמתו. ווען די גוי'אישע background מיינע וועט אנהייבן שיינען אויף מיר צוריק, עס וועט אנהייבן גלאנצן, עס וועט מיר ווייזן וואס א שיינע וועלט ס'איז דא, דעמאלטס בין איך אויף צרות, דעמאלטס בין איך אויף צרות. הערטס אויס רבותי א משונה'דיגע לשון וואס די הייליגע שפת אמת שרייבט אין פרשת שמות תרל"ד. ס'איז דא א פסוק אין תהלים, הפך לבם לשנוא עמו, יא מ'האט געהערט אזא קאפיטל אין תהלים, הפך לבם לשנוא עמו, תהלים ק"ה. דארטן ווי דוד המלך איז מתאר די גאנצע די גאנצע גלות מצרים, גאולת מצרים, און דארטן דא די ווערטער, הפך לבם, די אייבערשטער האט געגעבן א דריי איבער די הארץ פון די מצריים, לשנוא עמו צו צו פיינט האבן דעם איד. הערטס אויס וואס די שפת אמת זאגט, שפת אמת זאגט אזוי, שנותנים אנחנו שבח והודאה שנעשו שונאים לבני ישראל. אונז געבן א שבח והודאה פארן אייבערשטן אז די מצריים זענען געווארן שונאים פאר אונז אידן. זאגט ער, גם המצריים לא רצו להיות שונאים כי ידעו זה גם כן. יעצט הערטס א לשון, די מצריים האבן נישט געוואלט זיין קיין שונאים, זיי האבן געוואוסט זייער גוט אז דו ווילסט געוועלטיגן אויף אידן, ווער א חבר מיט זיי, ווייל אז דו וועסט ווערן זייער שונא, עלן זיי ווערן שטערקער. ווער א חבר מיט זיי, עסטו זיי קענען אריינשלעפן. זאגט דער שפת אמת א הפלא'דיגע זאך, אלע אונז ווייסן, יא, אלע ווייסן ויעבידו בני ישראל את, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, וואס טייטש בפרך? צוויי פשטים, פשוט פשט בפרך, שווערע ארבעט, אדער בפה רך, מען האט גערעדט ווייך צו די אידן, איז אונז האלט מען א גאנצע צייט אזעלכע צוויי פשטים. איז וויאזוי לערנט מען עס פשוט פשט אז אין אנהייב איז געווען בפה רך, שפעטער איז שוין געווען בפרך, זאגט די שפת אמת, דאס איז ווי א נס, דאס איז ווי א חסד השם, די פלאן איז געווען נאר צו גיין בפה רך, זאגט די שפת אמת, די פלאן איז געווען נאר בפה רך, ס'איז א שאד, עס וועט אנהייבן שלאגן זיך מיט די אידן, וועלן די אידן ווערן שטארק, דאס איז זייער נאטור, זיי זאלן ווערן מער געאיינציגט, זיי זאלן ווערן מער מאוחד, און זאלן געדענקן אז זיי באלאנגטן צו א בורא עולם, זאלן זיך אפלאזן פון דעם גוי. רעד מיט זיי נאר די שפראך פון פה רך, רעד מיט זיי נאר די שפראך פון גוטס, אנהייב איז געווען בפה רך, רק השם יתברך ברוב חסדו הפך לבם, ער האט איבערגעדרייט מיט כח, איבערגעדרייט די הארץ פון די מצריים, און דעמאלטס איז געווארן בפרך. פארוואס זאגט ער ווייל על ידי שנאתם לבני ישראל מתרחקים מהם, ווייל נאר דורך שנאה וואס אידן וואס גוים האבן צו אידן, דאס איז גורם אז אידן זאלן זיך דערווייטערן פונעם גוי, וכפי הריחוק כן נתוסף להם כח, און וואס מער מען דערווייטערט זיך פון גוי, מער כוחות באקומען אונז. מורא'דיגע זאך דא רבותי, משונה'דיגע זאך וואס שטייט דא. דא שטייט בעצם אז דער גוי זוכט איין זאך, וואס מער צו זיין מיט אונז, וואס מער צו זיין א חלק מיט אונז. דער רבונו של עולם ווען ער זעט אז אונז ווערן מיר צו נאנט, טוט ער אונז א חסד, און פלוצלינג הייבט אן דער גוי אונז פיינט האבן. די שנאה וואס דער גוי האט אונז פיינט, איז בעצם א חסד וואס דער אייבערשטער טוט, אז דער גוי זאל אונז געבן א שפיי אויס צום סוף, פשוט ווייל אונז זאל מיר זיך דערמאנען אז אונז האבן נישט קיין שייכות מיט דעם, אונז באלאנגען נישט מיט אים, אונז באלאנגען נישט מיט אים. און נישט נאר דאס, דער גוי אליינס, ער ווייסט אפשר פארוואס האסט אים פיינט. ווייס נישט, גיי זיי מסביר א גוי פארוואס האט ער פיינט א איד, וואס איז די געוואלדיגע שנאה. ער וועט אנהייבן זאגן טויזנט תירוצים, די אידן, די אידן האבן געברענגט אלעס, די אידן האבן געטון די צרות, די, ער קען דיר נישט מסביר זיין, בעצם איז דאס איין זאך. ס'איז אפשר נישט קיין שיינע משל וואס איך זאג יעצט, איך ווייס נישט אויב ס'איז ממש אזוי נוגע, אבער על כל פנים די געדאנק איז אזוי, איך געדענק יארן צוריק, יארן צוריק, שוין א שיינע פאר יאר צוריק, ברוך השם יענער איז היינט מורא'דיג מצליח, אבער אסאך יארן צוריק, א ידיד מיינער איז געווארן דעמאלטס א מלמד אין די ערשטע יאר, ער זאגט מיר אז כ'ווייס נישט וואס, ס'איז שוין געווען טיף טיף אריין די מלומדות, ער זאגט מיר כ'ווייס נישט וואס מיט די קינדער, מ'האט אים פיינט, מ'האט אים פיינט, איך פרעג אים זאג מיר וואס טוסטו, וואס ביסטו גורם אז מ'זאל דיך אזוי פיינט האבן, ער זאגט מיר גארנישט, איך ווייס נישט ווי גוט איך בין צו זיי, כ'וועל זאגן ווי ווייט ס'גייט, דו ווייסט איך lunch עס איך מיט זיי צוזאמען אויף איין טיש, דאס הייסט איך זיץ אפילו נישט קיין מלמד, איך עס מיט זיי אויף איין טיש lunch. צוזאמען, איך טייל זיך מיט די קינדער צוזאמען די קנישעס, מען עסט צוזאמען אזוי, נישט נאר דאס, זייער אסאך מאל ביי recess, איך זעץ מיך אוועק אויפן floor מיט די קינדער צוזאמען, און איך שפיל מיט זיי די קוגעלעך, איך שפיל מיט זיי צוזאמען, איך האב שוין אסאך מאל געשפילט גלחים, אסאך מאל בין איך די גלח, דו האסט נישט קיין אהנונג וואס ס'גייט. זאג מיר, איך מיין איך הייב אן כאפן וואס מען האט דיך פיינט. הער אויף דאס טון. פארוואס? נישט גוט צו זיין א חבר מיט די קינדער? זאג איך, ניין! ניין! ווייסט פארוואס? ווייל א קינד ווייסט אז ער איז א קינד, און דער מלמד איז א מלמד. און ער וויל קענען מכבד זיין א מלמד, און ער וויל קענען ארויפקוקן אויף א מלמד. זיי גוט צו זיי, זיי וואויל צו זיי, אבער זיי א מלמד, רעספעקטיר דיך. די סעקונדע ווען די קינד פילט אז דו ביסט מיט אים צוזאמען, פילט ער, איך! לאז מיך אפ, דו ביסט נישט, אונז זעמער צען יאר אלט, און דו ביסט דרייסיג, דו ביסט נישט אונזער חבר. וואס מער דו זוכסט אונזער חבר'שאפט, מער וועלן אונז דיך שפייען. אונז קען, אונז קען מען דיר, דו ביסט נישט ווי אונז, דו ביסט נישט אנדערש. דער גוי קען נישט מסביר זיין פאר דעם איד וואס האט אים פיינט, אבער דאס, דאס איז די מציאות. די מציאות איז, וואס מער דער איד באפריינדט זיך מיטן גוי, און וואס מער דער איד וויל זיין ווי דער גוי, דער גוי פילט, לאז מיך אפ! דו ביסט נישט ווי מיר, גיי דיר געזונטערהייט! ער וויל דאס נישט האבן. דאס מיינט אזוי רבותי. דא ליגט א משונה'דיגער געדאנק, און דאס דארף מען וויסן, דאס איז איינע פון די יסודות צו וויסן ווי אזוי כלל ישראל במשך די גאנצע היסטאריע האט געארבעט. ביי אונז איז קלאר, ווען דו ווילסט ווערן נאנט מיט א מענטש, באפריינד דיך מיט אים, יא, דו ווילסט קענען האבן א גוטע באציאונג מיט א מענטש, זיי וואס מער ווי אים, ווייז אים אז דו פארשטייסט אים, דו ביסט ווי אים, דו לעבסט ווי אים. פונקט פארקערט איז דאס בין ישראל לעמים, וואס מער די הבדלה איז געווען בין ישראל לעמים, אזויפיל האבן די גוים רעספעקטירט דעם איד, מען האט געשעצט דעם איד, ווען א גוי האט געזען א איד וואס האט נישט קיין שייכות מיט א גוי, האבן זיי ארויפגעקוקט, וואו דאס איז א rabbi, דאס איז א holy rabbi. פונקט פארקערט האט עס געארבעט, און וואס מער דער איד האט געזוכט צו זיין ווי דער גוי, האט דער גוי אים געשפיגן. איך וויל מ'זאל הערן א משונה'דיגע רעיון וואס שטייט פון רדב"ז, דער רדב"ז זאגט א מורא'דיגע רעיון, ער זאגט אזוי, מ'וועט באמערקן כלל ישראל ווערן צוגעגליכן צו פייער, והיה בית יעקב לאש, ובית יוסף להבה, זייער אסאך מאל ווען מ'זעט אידן האבן א ענדליכקייט צו פייער. אומות העולם ווערן צוגעגליכן צו וואסער, ס'איז דא א פסוק רשעים כים נגרש, האסט נאך זייער אסאך פסוקים ווי מ'זעט אומות העולם ווערן צוגעגליכן צו גלי הים. זאגט דער רדב"ז א מורא'דיגע זאך, פייער מיט וואסער ווער איז שטערקער? פייער מיט וואסער, האסט פייער מיט וואסער, ווער געוועלטיגט אויף וועמען? די תירוץ איז, ס'ווענדט זיך. איז די וואסער אין א טאפ, אדער איז די וואסער צוזאמען מיט די פייער? אויב נעמט מען א טאפ און מען לייגט אריין וואסער, וועט די פייער זיין שטערקער ווי די וואסער. לייג אריין דעם וואסער אין א טאפ און לייג עס אויף א פייער. פלוצלינג זען ווי די וואסער הייבט אן ביז עס וועט עס evaporate ן און עס וועט ווערן אויס. עס עס נישט לייגן אין א טאפ, עס לייגן די וואסער מיט די פייער צוזאמען, וועט די וואסער אויסלעשן די פייער. זאגט דער רדב"ז א מורא'דיגע זאך, אונז אידן זענען משולים לאש, די אומות העולם ווי וואסער, די איינציגסטע וועג אונז זאל מיר קענען געוועלטיגן אויף די אומות העולם איז אויב ס'איז דא א הבדלה צווישן אונז. אויב ס'איז דא א טאפ צווישן אונז, וועט די פייער זיין שטערקער ווי די וואסער. אבער אויב די וואסער רעדט זיך איין לאמיר זיך חבר'ן מיט די פייער, איך מיין אויב די פייער וועט זיך איינרעדן דאס, וועט די וואסער אים אוועקלייגן. די וועג צו קענען לעבן רואיג מיטן גוי איז נישט האבן קיין שייכות מיט אים. אזוי האט דער אייבערשטער אויסגעשטעלט און אזוי ארבעט עס. בלעם, ווען ער דארף זאגן זיין נבואה, יא ער וויל דאך שעלטן די אידן און דער אייבערשטער ויהפך השם את הקללה לברכה, ניין ניין דו גייסט רעדן גוטס אויף אידן, נו, לאמיר אנהייבן רעדן גוטס אויף די פאלק, וואס זאל מען זאגן? וואס טאר מען זאגן אויף כלל ישראל? וואס צו זאגן? זיי לייגן תפילין, זיי זענען דאס, זיי זענען חי רוטל, רב שייבער רב משה, מען קען דאך אזויפיל זאכן רעדן אויף כלל, מען וועט נישט וואס זאגט בלעם? איין זאך, הן עם לבדד ישכון ובגוים לא יתחשב, בלעם דער גוי, שפיץ גוי, מער מער גוי פון בלעם איז נישט דא, דער נביא פון די גוים, זאגט עטס ווילטס איך זאל מגדיר זיין כלל ישראל אין א ווארט? די שיינקייט פון די פאלק איז, מען רעכנט זיך נישט מיט מיך. אזוי זאגט בלעם? דאס וואלט מער געפאסט ווען בלעם דארף טאקע שעלטן. ניין, דאס איז שוין געווען די ברכה פון בלעם. ווען די אייבערשטער האט אויסגעדרייט קללה לברכה, דאס איז געווען די ברכה. די שיינקייט פון כלל ישראל, זאגט דער שמוציגער גוי בלעם, איז בגוים לא יתחשב, אז ער רעכנט זיך נישט. רבותי, אונז אלע קענען די באקאנטע לשון וואס דער הייליגער חפץ חיים האט געזאגט, מ'זאגט עס נאך נאך פריערדיגע, אויב א איד מאכט נישט קיין קידוש, מאכט די גוי הבדלה. יא, אז א איד מאכט נישט קיין קידוש, מאכט די גוי הבדלה. אז די איד איז זיך נישט גענוג מקדש, אז די איד פארשטייט נישט איך בין קדוש, מופרש און מובדל פון דעם גוי, איז ליידער דארף די גוי מאכן הבדלה. איך וויל ענק זאגן א פלא פון א זאך. א פלא פון א זאך. ווען דער רשע ימח שמו איז ארויף אויפן בענקל, ימח שמו וזכרו איז ארויף די דריטע רייך, און האט אנגעהויבן צוביסלעך בוזשעווען אקעגן כלל ישראל נאך און נאך און נאך, און שוין ער מיט זיינע וועגן רחמנא לצלן, א גוטן פיסק האט ער געהאט, ביז ס'איז ליידער געווארן די טרויעריג בארימטע נירנבערג געזעצן, די חוקי נירנבערג, יא די נירנבערג געזעצן, ס'איז געווען אפיציעל די געזעצן ווי מ'דיסקרימינעיט אידיש אידן פון פון אלע. און מען ליינט אדורך די געזעצן, איך האב עס איינמאל אדורך געליינט. איך זאג ענק איין זאך, דו ליינסט אדורך די חוקי נירנבערג, אויב איך זאג איך דיך נישט ווער האט עס געשריבן, וואלסטו געזאגט מסתמא רבי ישראל סאלאנט האט עס געשריבן. מסתמא, איך ווייס, מסתמא דער חפץ חיים האט עס געשריבן, מסתמא עפעס איינער פון די מנהיגים פון יענע דור האבן עס געשריבן. וואס שטייט דארטן? א איד זאל חס ושלום נישט חתונה מיט קיין גוים, טאר נישט חתונה מיט זיי. אידן האבן נישט קיין שום היתר צו גיין אין די טעאטערס פון די גוים. אידן זאלן האבן א אייגענע סימבאל, זאלן האבן א אייגענע סימבאל, קענען וויסן זיי איד, אויף זייערע הייזער זאל מען זען אז זיי זענען אידן, נישט האבן קיין שייכות מיטן גוי, אין פארקס טאר מען נישט גיין צוזאמען, א איד מיט א גוי, א איד זאל נישט האבן קיין גוים אפילו ביי זיך אינדערהיים זאלן ארבעטן פאר אים, דו קוקסט עס אן, wow! דאס איז עפעס תולדות אהרן, ניין דאס איז עפעס נישט תולדות, דאס איז קדוש קדוש, יא יא יא. ווען דער איד האט זיך געזוכט צו אסימילירן, האט די גוי געשריבן די מוסר ספר. דאס איז פשוט אזוי. ווען דער איד האט געזוכט זיך צו פארמישן מיטן גוי, האט די גוי געזאגט, אהא, דו קענסט נישט? על איך עס שרייבן פאר דיר. על איך דיר ווייזן אז דו האסט מיט מיר נישט קיין שייכות. על איך דיר ווייזן. נאר ליידער ווען די גוי שרייבט עס טוט עס זייער וויי. די הבדלה קאסט שוין א בורא מאורי האש. עס איז נישט געשמאק. עס איז נישט בא'טעמ'ט. אבער די מציאות איז, ס'איז ידוע, די הייליגע רב הקדוש רבי שמעון'לע זעליכאווער זכר צדיק וקדוש לברכה, איז באקאנט דער בריוו, א לאנגער בריוו וואס ער האט געשריבן פארן קריג, ס'איז נאך געווען גאנץ רואיג, די אידן האבן נאך געלעבט און געלאכט אין פוילן, מ'האט נאכנישט געוואוסט, רבי שמעון'לע זעליכאווער האט דארטן געשריבן א שארפע בריוו, הלוואי וואלט מען געקענט אויסליינען דעם גאנצן, מ'קען נישט אין אזא קורצע שיעור צו ארויסגעבן דעם גאנצן בריוו, אבער א שארפע בריוו וואס רבי שמעון'לע זעליכאווער שרייבט דארטן קלאר, קלארע דיבורים, ס'זעט אויס כאילו ער שרייבט שוין ווען מ'האלט שוין טיף אינמיטן די מלחמה, ער שרייבט קלאר דארטן אז וואס מער אידן וועלן זיך אסימילירן, וואס מער אידן וועלן, ער רעדט נישט קיין אסימילירן, ער וויל שעצן די גוי'אישע צייטונגען, שעצן די גוי'אישע דיבורים, שעצן די גוי'אישע שפראך, לאמיר, לאמיר, אין היינטיגע שפראך, לאמיר טשילן מיט די גוי. עט השם ירחם וואס וועט געשען, ווייל דער גוי וויל דיך נישט זען צוזאמען מיט אים, און וואס מער דו זיך זוכן צו חבר'ן מיט אים און גיין אויף דעם גאנג, אזויפיל וועט ער דיך שטויסן. כ'ווייס נישט צו איך בין גערעכט מיט די פשט וואס איך גיי יעצט זאגן, אבער ווייסט דאך פורים קען מען זאגן יעדן פשט, האב איך געטראכט אפשר קען מען זאגן אזוי, ווען המן איז מסביר פארן קעניג אחשורוש אז מען דארף מיט דעם, מען דארף דעם פאלק עפעס טון, זאגט ער עפעס אפאר ווערטער וואס זעט אויס אביסל איבעריג, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, ואת דתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שוה להניחם. וואס פעלט אויס צו זאגן דעם דעם מפוזר ומפורד בין העמים? זאג ישנו עם אחד, זאג עפעס א פאלק וואס פאלגן דיך נישט. וואס דארפסטו ארויסברענגען דעם מפוזר ומפורד בין העמים? ס'דא צענדליגע פשטים אויף דעם. אפשר קען מען אזוי זאגן, כ'האב געטראכט צו זאגן, אפשר קען מען זאגן דאס איז פשט. דו ווייסט ווען דער המן האט א שליטה קעגן אידן? ער האט א שליטה ווען דער עם אחד הייבט אן ווערן מפוזר ומפורד בין העמים. וואס ס'טאר נישט אזוי זיין, ווייל זיי זענען נישט אזוי. איז המן זאגט דא א זייער א טיפע נקודה, קעניג, זאלסטו וויסן אז די סיבה פארוואס איך האב יעצט די שליטה צו קענען דאס טון איז וועגן איין סיבה, ישנו עם אחד, ס'דא א פאלק וואס זיי זענען מפוזר ומפורד בעמים, זיי זענען צו אריינגעמישט מיט אונז, און די פראבלעם איז ס'טאר נישט אזוי זיין ווייל ודתיהם שונות מכל העם, זיי דארפן זיין אנדערש. די פראבלעם איז אז זיי כאפן נישט אז ס'דארף זיין שונות, נאר זיי זענען מפוזר ומפורד בין העמים. ווען זיי וואלטן געווען קלאר אז דתיהם שונות מכל העם, דאס איז זייער, זייערע געזעצן זענען אנדערש ווי אלע, מוז זיי מאכן זיי זאלן נישט זיין מפוזר ומפורד בין העמים, זאלן זיך נישט זוכן צו געפעלן דעם גוי, וואלט איך יעצט נישט געהאט דעם שליטה צו קענען שטיין לעבן די אחשורוש און רעדן איין ווארט אקעגן זיי, נאר ווייל זיי זענען מפוזר ומפורד בין העמים כאטשיג אבער דתיהם שונות מכל העם, קען איך טון וואס איך טו יעצט. די מציאות איז אז וואס מער מען זוכט צו געפעלן דעם גוי, אזויפיל ליידער האבן זיי א שליטה. יעצט רבותי, וויאזוי געשענט אזא זאך? פארוואס פארוואס זאל א איד זוכן צו געפעלן דעם גוי? קומט פון איין זאך, ווייל אונז כאפן נישט די גליק וואס מיינט איך בין א איד. אונז הייבן נישט אן פארשטיין, אונז הייבן נישט אן פארשטיין. שטייט א חזן ער שרייט דארטן בראשית עמוד עמוד עמוד, און דער בחור דרייט זיך פארשיכורט, ער כאפט נישט מען רעדט פון דיר, דו ווייסט וואס מיינט דו ביסט א איד? דו ווייסט וואס דו ביסט זוכה יעצט? דער גרויסער צדיק רבי חיים שמואלעוויטש זכר צדיק לברכה האט געפרעגט א פשוט'ע קשיא, אחשורוש מאכט א משתה ווי לאנג? 180 טעג. רבותי, דאס איז נישט קיין פרעסער, דאס איז, דאס איז, איך ווייס נישט ווי מ'ברענגט, אז מ'געט א מענטש זעצט אוועק א סעודה, ער וואשט זיך און ער בענטשט 180 טעג שפעטער, זאג ביסט נארמאל? מ'האט שוין געהערט א מענטש עסט א סעודה זעקס שעה, 16 שעה! לאמיר הערן, א מענטש עסט א וואך צייט, האט זיך געוואשן זונטאג און געבענטשט מאנטאג א וואך שפעטער, לאמיר זאגן, 180 טעג, איך וויל זיך פארשטעלן, שטייט דארט אלע גוים און מען וואשט זיך נטילת ידיים, יא, איינער פרעגט ווען גייט מען בענטשן, 180 טעג ארום, געגאנגען, לאמיר זיך זעצן עסן, ניין, 180, א גוזמא, 180 טעג א סעודה? וואס איז דאס? האט דער גרויסער צדיק רבי חיים שמואלעוויטש געזאגט אזוי, די גאנצע סעודה האט דאך געהאט איין מטרה, מען דארף אריינברענגען די אידן דא אהער, די אידן דארפן דא אהער קומען, יא דאס איז די מטרה. יעצט לאמיר זיך פארשטעלן, ווען די סעודה נעמט א טאג, קלערסטו כלל ישראל קומט צו אזא סעודה? אוודאי נישט. נישט נאר דאס, לכאורה וואלט כלל ישראל אפילו ניטאמאל געוואוסט אז ס'איז דא אזא סעודה. נישט געוואוסט. קיין social media איז נישט געווען דעמאלטס. יא, מ'ווייסט נישט. so לאמיר זאגן די סעודה נעמט א וואך, א וואך צייט. סוף וואך הערט מען שוין די נייעס, געהערט די נייעס? יא, דער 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 אחשורוש מאכט א סעודה. און א איד זאגט מיר, וואס האט עס מיט מיר? וואס האט עס מיט מיר? קען נישט זאגן, לאמיר גיין צום סעודה. אחשורוש, איך האב צייט, איך האב צייט, געב עס נאך א וואך, געב עס נאך א וואך, נאך א וואך. און צוביסלעך הייבט מען ווערן א מציאות אז אלע enjoy ען זיך ביי א סעודה, און נאר דער אידעלע דרייט זיך אום און enjoy ט זיך נישט. און אחשורוש, איך האב צייט, איך האב צייט, געב עס נאך אביסל, נאך אביסל, נאך אביסל, נאך אביסל, עס גייט דאך גענוג צייט ביז דו ווייסט הייבט אן ווערן, העלא, דו ווייסט עס קאכט זיך אין די וועלט? יא. דו ווייסט אז דער עולם האלט שוין נאכן אויסברעכן פלייש פון פיר וואכן צוריק? דו ווייסט דער עולם האלט שוין טיף אינמיטן א סעודה? איך מיין ס'איז שוין אכציג טעג אריין אין די סעודה מען serve ט שוין די main course. איך מאך נישט קיין טעות, מ'האט שוין געענדיגט די זופ. איך מיין מ'זאל גיין. און צוביסלעך, ניין! חס ושלום! וואס? סעודה גייט. okay, איך ווייס איך האב צייט. נאך א טאג. נאך א טאג. נאך א, איך האב צייט. געדענקטס איך ווייס שוין געהארגעט ושתי, געווען א בחור דעמאלטס. א בחור האט אסאך צייט. א בחור האט צייט. נאך א טאג, נאך א טאג, בום! ביז ער גייט דארטן די אידן. וואס איז פשט? פשט איז זייער פשוט. אוודאי אין די אנהייב שטייט מען אוועק, אבער ס'גייט אריבער נאך אביסל, נאך אביסל, וואס איז שוין אזוי געפערליך? לאמיר מאכן א חשבון, אונזערע זיידעס זענען דא אנגעקומען קיין אמעריקע יענע יארן, מען איז אנגעקומען צו א לאנד וואס יעדע איינער וואס האט נאך געוואוינט אין Europe האט געוואוסט צו זאגן אז די שטיינער אין אמעריקע זענען טרייף, יא, אבער מען איז אנגעקומען דא אויס א מקום מפלט, ליידער האט מען אויסגעהארגעט, אויסגע'שחט'ן זעקס מיליאן אידן קדושים, מען איז אנגעקומען אהער ווייל נישט דא קיין ברירה. ווי אזוי האט אויסגעזען די ערשטע דור פון חסידישע אידן, חרדישע אידן וואס קומען קיין אמעריקע, זיי ווייסן מ'האט נישט קיין ברירה מ'איז דא. נישט געהאט קיין שייכות קיין גוי. דאס הייסט די ערשטע דור איז אויפגעוואקסן האסט גארנישט מיט דעם גוי. גארנישט מיט דעם גוי. און מ'געדענקט זיך נאך אלע וויאזוי די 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 ענגליש פון די ערשטע דור האט גערעדט what do you want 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 נישט געווען קיין double וו, ס'איז גארנישט געווען. ווייט ווייט ווי, שוין, דאס איז דאס, יא. ליידער וואס געשענט מיט דער גלות, גלות אמעריקע? ס'ציט זיך שמונה ומאת יום, נאך א יאר און נאך, איז שוין דא א צווייטע דור, א דריטע דור, און פלוצלינג איז שוין דא, האו יו דואינג, גייט מיט סוועטשירטס, די עולם, די עולם ענדזשויט זיך, וואס איז אזוי שלעכט? דאס דאס איז די גלות, די גלות איז די משתה ציט זיך און ס'ציט זיך און ליידער ציט זיך עס, און דער אייבערשטער העלפט מ'זאל שוין ממש בקרוב אויסגעלייזט ווערן, אבער ליידער דערווייל גייט נאך א דור און נאך א דור, און מ'הייבט אן דערהערן אז ס'איז דא סעודתו של אותו רשע, ס'איז דא א סעודה, ס'איז דא, דער גוי ענדזשויט זיך, און ס'איז נישט אזוי געפערליך, ס'איז נישט אזוי געפערליך, מ'דארף עס פאר'ידיש'ן, מ'דארף עס כשר'ן, און ס'וועט ווערן כשר. וויפיל זאכן רבותי איז היינט דא ביי די גוי וואס די איד האט נישט? שווער צו זאגן אז ס'איז דא, קענסט אויסרעכענען פינף זאכן. כמעט אלעס. די vacations איז שוין דא ביי אונז, די עסן, אלעס איז דא. אלעס איז דא. ס'איז כמעט נישט געבליבן עפעס וואס איז נישט דא. מען פאר'ידיש'ט עס, פאר'כשר'ט עס, אפאר אידישע אותיות און די זאך פארט. און מען כאפט נישט, מען איז אין גלות נאך א יאר און נאך א יאר, מען ווערט אריינגעשלעפט, מען פארציילט אז אינדערהיים אין פוילן, איז דאך געווען אזוי, ס'איז געווען די אידן וואס האבן געוואוינט אין די גרויסע שטעט, שפעטער געווען די אידן וואס האבן געוואוינט אין דערפלעך. דערפל! איז געווען א איד וואס האט געוואוינט אין א דערפל, וואס האט געזען פאר זיינע אויגן א גאנצן טאג געווען קיען, אקסן, קאטשקעס מיט טשיקנס, דאס איז עס. ער האט נאך אמאל געוואוינט אין שטאט, און שפעטער איז ער געגאנגען וואוינען אין א דארף, און ווייסט וואס געשען ווען מ'וואוינט אין דארף אפאר יאר שפעטער, מ'ווערט א דארפס מענטש, יא. ס'גייט נאך א צען פופצן יאר איינער פרעגט מיר, זאג נאר, דו וואוינסט אינעם דארף, זאג נאר, דו קלערסט נישט אז די וואוינען מיט בהמות אזוי לאנג האט עפעס א השפעה אויף דיר? זאגט אויף מיך? נע! יא. ער האט נישט געכאפט, אוי האט עס השפעה, אוי האט עס השפעה. איז רבותי, וואס איז, וואס, וואס איז אונזער, וואס איז אונזער ציל דא? אונזער ציל רבותי איז פשוט צו ערוועקן און צו aware מאכן ווער אונז זענען, ווער אונז זענען. יעצט פארוואס כאפט מען נישט דעם טיפן חילוק, דעם טיפן מרחק צווישן צווישן דער איד מיט דעם גוי ליידער, איך וועל מסביר זיין פארוואס. קומסט אריין א וויין געשעפט, קומסט אריין א וויין store, און דער וויין סוחר, ער ביי אים אלע וויינען ליגן אין דעם זעלבן סארט bottle, מיט די זעלבע סארט sticker, יא, א וויין געשעפט לאמיר זאגן חאצקל'ס וויין געשעפט, שוין, חאצקל'ס וויין געשעפט, אלע וויינען קומען אין א bottle, מיט א גרויסע sticker חאצקל'ס וויין געשעפט, און אונטן שטייט עפעס א ווארט עפעס אויף קיינער פארשטייט נישט וואס שטייט דארטן Sauvignon צו ס'קען בלאנקע ניאן, און שוין גענדיגט. דו קומסט אריין אין דעם געשעפט און זעסט באטלעך מיט באטלעך מיט באטלעך מיט באטלעך, אלע זעען אויס די זעלבע, גייסטו צום מוכר זאג נאר וויפיל קאסט דער bottle, אה דאס איז פינף דאלער, okay, דער bottle אכט, דער bottle, אה דער bottle 634 דאלער, וואס? יא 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 יא, ווייסט א טייערע וויין ס'דא אין דעם? וואס מאכסטו אזא וואס? זאגט ער, ניין ווייל אלע באטלעך זעען אויס די זעלבע. אהא, זאגט ער, פארשטיי, ס'איז איינגעפאקט די זעלבע, אבער ווייסט זיך אינעווייניג? ס'איז איינגעפאקט די זעלבע. אונז זעמער אויף דער וועלט, און אויף דער וועלט איז אונזער נשמה איינגעפאקט אין א גוף. גופים זעען אלע אויס די זעלבע. א גוף איז א גוף. צוויי אויגן, א נאז, א מויל, צוויי אויערן, צוויי הענט, צוויי פיס, א בויך, ביי איינעם קלענער, ביי איינעם גרעסער, ביי איינעם נאך גרעסער, דאס איז יא basically נישט קיין גרויסע תורה. א גוף איז א bottle, יא. דאס איז נישט די וויין, דאס איז נישט די מענטש, די מענטש איז די נשמה. די גוף איז די bottle. און וויבאלד אלץ איז געפאקט די זעלבע, וואס איז די גרויסע חילוק? איז הגם טאקע אונז זעמיר אידן, און אונזער bottle דארף אויך אויסזען אנדערש, מ'דארף האבן פיאות, מ'דארף האבן בארד, ס'דא זייער אסאך הלכות אין די תורה וויאזוי די גוף דארף אויסזען, אבער נאך אלע מעשות איז עס א גוף, איז א גוף. א מענטש וועט זיך נישט חבר'ן מיט קיען, יא, קיען? משוגע איך בין נישט קיין קי, איך בין א מענטש. אבער א מענטש מיט מענטשן, דאס איז די גרויסע זאך, אונז זעמער אלע די זעלבע. דאס איז א חלק פון די העלם וואס איז דא אויף דער וועלט. איינע פון די העלם איז אז מען קען נישט ריכטיג זען ווער די מענטש איז, ווייל ער איז איינגעפאקט אין א איינגעפאקעכטס וואס די געפאקעכטס זעט אויס כמעט די זעלבע ביי אלע. אונז קוקן אן א גוי ווי א מענטש, נו, א מענטש צווישן מענטשן. יעצט איך רעד נישט פון די די cleaner וואס קומט קלינען מוצאי שבת די שאלעשידעס בילקעס מיט די הערינג וואס האט זיך אויסגעגאסן, ניין נישט פון אים רעדט מען נישט. ער איז פשוט ער איז דער אה amigo, האזעי, אה you pack דער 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 יע יע ער ווייסט אויך נישט פונקטליך וואס דו רעדסט מיט אים ער ווייסט נישט יא קענסט שיין זאגן פאר דעם פאר דעם ווי גייט עס דארט אין דער ארבעט דער באלעבאס די ארבעט וועסט זען ווי עס ארבעט דארט א ספאנישע האסט א ספאנישע גוי און זאגסט אים tomorrow nine o'clock you have to be here okay yeah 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 boss yeah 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 tomorrow nine o'clock I be here yeah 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 tomorrow you know five to nine better five yeah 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 boss yeah yeah boss yeah boss נאך א האלבע שעה ביסטו מסביר אלעס זאגט ער okay tomorrow what time tomorrow we have to be here tomorrow what time יא דער רייש טוט זיך מיט זיך מען רעדט נישט פון דעם מען רעדט נישט פון אזא איינעם מען רעדט פון דער lawyer מען רעדט פון דער accountant מען רעדט פון דער באנקיר מען רעדט פון יעדן איינעם און ער איז א פארשטענדליכער מענטש. אונז פארשטיי מיר נישט אז ער איז אזוי ווייט פון אונז. אונז ווייסט מיר די מהר"ל איז מסביר נאך זענען מסביר אז פונקט אזוי ווי ס'איז דא דומם, צומח, חי, מדבר, איז דא שפעטער א פיפטע מדריגה וואס הייסט יהודי, דאס איז נישט צוזאמען, פונקט אזוי ווי דו פארשטייסט אז א דומם מיט א צומח גייט נישט צוזאמען, יא. שכ ו איינער איינער רעכנט אויס פיר זאכן, עפלעך, בארן, א בענקל מיט טרויבן. יא, פארשטייסט? אה! וואס איז שלעכט? ניין, די בענקל קומט נישט אריין, פארוואס נישט? עפלעך, בארן, טרויבן, זענען אלע זענען פירות, א בענקל איז א. סא דו פארשטייסט קלאר אז א דומם מיט די צומח גייט נישט צוזאמען. אזוי קלאר איז צו פארשטיין אז דער יהודי, דער איד, ישראל, איז א אנדערע, איז א אנדערע סארט, ער מעג זיין געפאקט די זעלבע. ער מעג האבן ביידע צוויי אויגן, צוויי אויערן, ער איז אנדערש געפאקט. אונז דארפן זיין זייער זייער קלאר, איך האב זוכה געווען צו זיין א איד וואס דער בורא כל עולמים האט באשאפן א וועלט פאר מיר, די גאנצע בריאה וואס דו זעסט איז בשביל ישראל שנקראו ראשית, נישט פאר דעם גוי, ס'איז פאר מיר באשאפן געווארן. איך האב געזען א מורא'דיגע ווארט וואס דער הייליגער רבי שמואל קאמינקער האט געזאגט. אונז זאגן מיר שבת ראש חודש, אתה יצרת עולמך מקדם, כלית מלאכתך ביום השביעי, בחרת בנו מכל עם אהבת אותנו, טא וואס איז די קשר? זאגט מורא'דיג שיין, געב א קוק, די אייבערשטער האט באשאפן א וועלט, אה, די וועלט, די וועלט וואס אונז קענען, די גרויסע וועלט, ווען די ווען די אייבערשטער אויפגעהערט באשאפן, ס'איז געווארן שבת, שבת, געענדיגט, so וואס שטייט חשוב'ער, שבת אדער די וועלט, וואס איז חשוב'ער? שבת, די וועלט מוז stop ן זיך באשאפן איינמאל ס'קומט שבת, יא, ס'איז שבת, ס'איז די גאנצע בריאה וואס דו קענסט, הערליכע בריאה וואס די אייבערשטער האט באשאפן, ס'קומט נישט צו צו שבת, שבת שטייט מער ווי די גאנצע וועלט, so שבת שטייט העכער די וועלט. שפעטער איז דא א איד וואס היט שבת, און אינמיטן שבת איז ער קראנק געווארן, מעג מען מחלל שבת זיין פאר אים אדער נישט? ווער שטייט העכער, די שבת אדער די איד? דער איד שטייט שוין העכער פון דעם שבת. איך טראכט אריין, דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט, אבער די וועלט איז נישט ווערט פאר דעם שבת, אבער דעם שבת איז נישט ווערט פאר די איד. so קוק ווי עס ארבעט. אתה יצרת עולמך מקדם, האסט באשאפן א גרויסע וועלט, אבער כלית מלאכתך ביום השביעי. איינמאל עס קומט שבת, אויס וועלט. און פונדעסטוועגן בחרת בנו מכל העם אהבת אותנו ועשית בנו, האסט אונז געמאכט גרעסער ווי די אלע זאכן צוזאמען, די גאנצע תכלית הבריאה נישט ווערט פאר א איד. ווייל דער איד דאס איז די מערסטע. וויפיל טראכטן אונז אריין אין די ווערטער? דער הייליגער רבי ר' בונם פון פשיסחא האט געזאגט ווען א איד וואלט איינמאל מכוון געווען אינדערפרי שלא עשני גוי בכוונה, וואלט נישט געווען שייך ער זאל נישט זיין בשמחה יענע טאג. ווען א מענטש וואלט אריינגעטראכט אינדערפרי שלא עשני גוי, אבער עכט איך בין נישט קיין גוי, איך בין א איד, וואלט געווען וואלט נישט געווען שייך ער זאל נישט זיין בשמחה. ס'איז זייער שווער פאר אונז ווען אונז זענען אזוי פארזינקען מיט דעם גוי, אזוי פארזינקען שוין, נע, לא, ס'נישט ממש אזוי, ס'איז דא גויים וואס האבן גארנישט, דער שוואכסטער איד שטייט מער ווי דער גרעסטער גוי. פארציילט אמאל האט א גוי געפרעגט א איד, איז דאס אמת אז ביי ענק אידן האלט מען אז דער שוואכסטער איד שטייט גרעסער ווי דער גרעסטער גוי? זאגט ער יא. שעמט זיך נישט אזוי צו זאגן? זאגט ער איינמאל, איך וויל דיר פרעגן, ווער איז דער בעסטער גוי? אין דיינע אויגן ווער איז דער בעסטער גוי? וואס האט ער געענטפערט? יאשקע. זאגט ער נו. איז נישט די שוואכסטע איד די בעסטע גוי? ס'איז געווען אמאל א בחור'ל וואס איז, ס'איז געווען עפעס דאכט זיך איסר חג, איז אדורכגעגאנגען ביים חזון איש, עפעס אינדערפרי, די חזון איש איז ארויסגעגאנגען פון דאווענען, צו געבן א גוט מארגן, האט דער חזון איש געפרעגט, נו ווי איז געווען דיין יום טוב? זאגט ער, נו נו, זאגט דער בחור, יא. זאגט ער, איך מיין לויט דיין תשובה האסטו נישט קיין איין מאל אינזינען געהאט אתה בחרתנו. ס'איז דורך א גאנצע יום טוב, לויט דיין תשובה יעצט האסטו נישט קיין איין מאל אינזינען געהאט ווען דו זאגסט אתה בחרתנו, איין מאל געטייטשט. ווען דו וואלסט איין מאל געטייטשט וואלסטו נישט געקענט, וואלסט שוין געווארט ווען איז די נעקסטע יום טוב, ווען גייט מען נאכאמאל זאגן די ווערטער אתה בחרתנו מכל העמים. דו האסט אונז בוחר געווען פון אלע פעלקער אהבת אותנו, האסט אונז ליב געהאט, רצית בנו. דער הייליגער צדיק רבי יעקב מאיר שעכטער זאל זיין געזונט און שטארק אויף לאנגע יארן לאורך ימים טובים. כ'האב געהערט א מעשה יארן צוריק, איז איינמאל אהיימגעקומען פרייטאגס נאכט מיט אפאר בחורים, אהיימגעקומען פרייטאגס נאכטס, און און לאמיר נישט מאריך זיין, אבער ביי רבי יעקב מאיר אינדערהיים איז נישט געווען ממש, נישט ממש געלעקט האניג, ס'איז געווען ווייסט דאך. רבי יעקב מאיר איז אהיימגעקומען און ס'האט ליידער נישט אויסגעזען, נישט נאר ווי קיין שבת האט עס נישט אויסגעזען, ווי קיין דינסטאג האט עס נישט אויסגעזען, אן אריינגיין אין פרטים, ס'האט נישט גוט אויסגעזען, ס'האט נישט גוט אויסגעזען. רבי יעקב מאיר נעמט זיך טאנצן דארט מיט די אורחים, טאנצט אהין, אוי שבת קודש, און איינער האט זיך דערוואגט צו פרעגן רבי יעקב מאיר, ווי ווי אזוי ווי אזוי קען מען דא טאנצן? זאגט ער, ווי אזוי קען מען נישט טאנצן, מען גייט באלד זאגן די ווערטער ורצה בנו, הערטס הערטס, מען גייט באלד זאגן ורצה בנו, מען געדענקט צום זאגן קידוש, ברוך אתה ה' אשר קדשנו במצוותיו, נישט וציוונו, ורצה בנו, וויאזוי קען מען נישט טאנצן ווען מען זאגט ארויס די צוויי ווערטער איינמאל א וואך? וואס הייסט רצה בנו? רצה בנו, ער האט אונז געוואלט. איך וויל דיך האבן. א מענטש קומט אריין אין א געשעפט, okay, איך וויל יענץ. פארוואס יענץ? אזוי וויל איך, איך וויל יענץ. א גאנצע וועלט מיט אזויפיל מענטשן, ורצה בנו, ער האט אונז געוואלט. אונז האט ער געוואלט. וויאזוי קען איך נישט טאנצן? איך זע גארנישט יעצט, איך זע ורצה בנו. ורצה בנו, ער האט אונז געוואלט. וויפיל טראכט מען אריין אז דער אייבערשטער האט אונז געוואלט? דער מדרש זאגט א לשון, איינער געדענקט נאך וויאזוי די שיעור האט זיך אנגעהויבן? דער מדרש זאגט א לשון, וואס איז געווען די ענין צו נעמען שמן זית? ס'איז דא שמן אגוזים זאגט די תנחומא, ס'איז דא שמן צנונות, שמן דגים, שאר שמנים, וואס איז מיט שמן זית? זאגט דער מדרש, די מדרש פרעגט א צווייטע קשיא, פארוואס ירמי' הנביא רופט אן כלל ישראל מיט די נאמען זית רענן? איז דא צוויי זאכן וואס די מדרש זאגט, די ערשטע, כל המשקים מתערבים זה בזה. יעדע משקה אין די וועלט העט זיך מישן איינס מיטן צווייטן, גיס אריין טיי מיט קאווע מיט orange juice מיט apple juice ווערן א גרויסע cocktail העט ווערן א גרויסע זאך יא שוין. השמן אינו מתערב. אויל העט זיך נישט מישן. אנדערע אוילן יא, נישט שמן זית. שמן זית העט זיך נישט קענען מישן, כך ישראל אינם מתערבים עם עובדי כוכבים, אידן מישן זיך נישט מיט קיין גוי. זאגט דער מדרש נאך א פשט, כל המשקים אדם מערב בהם אינו יודע איזה תחתון ואיזה עליון. א מענטש מישט צוזאם אלע משקאות צוזאמען, ער ווייסט נישט וועלכע איז ווער איז חשוב'ער, אלץ ווערט איין גרויסע זאך. השמן אפילו אתה מערבבו בכל המשקים שבעולם, זאגט דער מדרש, עס איז אויסמישן מיט אלע משקאות, הוא ניתן למעלה מהם, אויל עט ארויף שווימען אויבן, כך ישראל בשעה שעושים רצונו של מקום ניצבים למעלה מן העכו"ם, אידן, ס'איז דא א תנאי מיט זיי, אויב טוט עטץ רצונו של מקום, עט עטץ אלעמאל זיין העכער פון יעדן איינעם, אלעמאל העכער, אויב מ'עט נישט טון רצונו של מקום, עט ווערן אט דער מישמאש פון ס'עט זיך דרייען דארטן, יא, לייגסט אריין אויל מיט נאך משקאות, וואס געשעט די ערשטע פאר סעקונדעס? פוו! זעסט א מלחמה דארטן, א וועלט, א דריטע וועלט מלחמה. זעצט זיך און ששש קומט ארויף אויבן. דאס איז כלל ישראל ווען ס'איז אין עושין רצונו של מקום און עושין רצונו של מקום. און די זאך דארפן אידן עס געדענקן, אידן דארפן עס הערן. זיי האבן געפרעגט א קשיא, וואס האט אויסגעפעלט נאכאמאל ביי שמן זית זאך נאכאמאל איבערצוזאגן ואתה תצוה את בני ישראל, און נאכאמאל צום סוף מאת בני ישראל. ווייל אויב א איד דערהערט נישט דאס, איז דאס א קאטאסטראפע. ווען א איד כאפט נישט, אונז זעמער שמן זית, אונז זעמער נישט ווי דער גוי, איז דאס א גרויסע גרויסע פראבלעם. אלע ווייסן אז איינע פון די שווערע צרות פון ווערן אין כלל ישראל, ח' טבת, ט' טבת, יא די טעג פון עשרה בטבת, איז ווען מען האט ליידער אויסגעטייטשט די תורה אויף יוונית, יא, תלמי המלך האט געהייסן מען זאל אויסטייטשן די תורה אויף יוונית, ס'איז געווען געפערליך, שרעקליך, ממש געמאכט א גזירת א תענית, יא, מ'פאסט, ס'נישט קיין פשוטע מעשה, נעמען די תורה אויסטייטשן אויף יוונית, ווייסט וואס מיינט? רחמנא לצלן. רבותי, איך האב נייעס פאר ענק, נישט קיין נייעס, אלטעס, יעדער איינער געדענקט עס. ס'איז א מורא'דיגע הייליגע טאג, ראש חודש שבט! אה! ס'איז א געוואלדיגע פרייליכע טאג. וואס איז ראש חודש שבט? הואיל משה ביאר את התורה הזאת. משה רבינו האט אויסגעטייטשט די תורה, זאגט רשי בשבעים לשון, זיבעציג שפראכן. בכלל נישט קיין יום תענית, א ראש חודש טאג, גאר א פרייליכע טאג, ראש חודש שבט. וואס גייט דא פאר? מ'מעג יא אדער מ'טאר נישט? האב איך געזען א מורא'דיגע תירוץ. משה רבינו, וואס האט ער געטון? ער האט גענומען דעם תורה, וויסנדיג אז דאס איז די חיות פון די וועלט, און ער האט אריינגעשיינט דעם תורה אין די זיבעציג שפראכן. ער האט גענומען דעם תורה און געוויזן כלל ישראל, אידעלעך, איך וויל זיין זייער קלאר, אונז זעמיר די גרעסטע וואס איז דא, ס'איז נישטא גרעסער פון אונז, אונז זעמיר די גרעסטע. די גאנצע וועלט דארף אנקומען צו אונז, לאמיר אונז נעמען דעם תורה און אריינשיינען אונזער אור אין זיי. וואס איז געווען מיט תלמי המלך? תלמי המלך איז געווען לאמיר אונז געפעלן דעם גוי, לאמיר טוישן ווערטער וואס שטימען נישט, די גוי קען זיך אויפרעגן, אה טויש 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 טויש, דאס איז נישט גוט, די גוי וועט דאס זען, פארדריי די פסוק, פארדריי דעם פסוק. so וואס איז געווען די כוונה? די כוונה איז געווען לאמיר געפעלן אונזער תורה פארן גוי, דא ליגט די חילוק, ביסטו די משפיע אדער ביסטו די מקבל? ביסטו דער וואס פארשטייט דו ביסט בראש אלעס, דו ביסט עס און דו געסט איבער דיין אור אויף אנדערע, אדער לאמיר געפעלן די גוי, מען שטייט אין די airport און מען לייגט תפילין און א גוי קומט צו, excuse מי what is this? It's our religion. מען פארענטפערט זיך, it's our religion. האסט מיר געפאקט, כ'האב עפעס א בו בו דא, ששש it's our religion. וואס גייט פאר מיט דיר? וואס גייט פאר מיט דיר? ביסט א איד! שטיי מיט א פעסטקייט! וואס איז דאס? It's our religion, אין אנדערע ווערטער, האסט מיר געפאקט, כ'האב עפעס א גרושה אין די משפחה, ששש, רעד נישט פון דעם, it's our religion, ששש. וואס גייט פאר מיט דיר? זאג מיר, וואס שעמסטו זיך? אונז זעמיר אידן! מ'רעדט נישט וועגן רייצן א גוי, חס ושלום, מ'רעדט נישט וועגן רייצן זיך, חס ושלום, נישט פון דעם רעדט מען. מ'רעדט נישט פון התגרות. מען רעדט אבער וויסן ווער אונז זעמער, זיין קלאר דו ביסט א איד, דו ביסט א איד, תכלית מעשה שמים וארץ איז פאר דיר, אתה יצרת עולמך מקדם ווייל אהבת אותנו ורצית, פאר דעם איז דא א פאר דעם איז דא א וועלט, די וועלט איז געמאכט פאר אונז, פארשטיין קלאר אז דו וועסט נישט געפעלן דעם גוי מיט דעם וואס דו וועסט אים וועלן געפעלן, דו וועסט געפעלן דעם גוי מיט דעם וואס דו וועסט אים נישט זוכן צו געפעלן וועסטו אים געפעלן, נאר אזוי, ס'איז זייער זייער קלאר. אונז זעמער משפיע פאר דעם גוי נישט פארקערט. די מנורה ווייסט מען אונז, די שמן זית וואס דאס איז מרמז אויף כלל ישראל וואס מען האט יעצט גערעדט, אונז ווייסט מען אז אין בית המקדש האבן די פענסטערס געדארפט זיין ברייט פון אינעווייניג און שמאל אויף ארויס. פארקערט, יא? פארוואס? כדי צו ווייזן אז די וועלט דארף צוקומען צו די לעכטיגקייט פון בית המקדש, און נישט די בית המקדש דארף די לעכטיגקייט פון די גאס. אונז זעמיר משפיע אינעווייניג אויף ארויס, נישט ארויס אויף אריין. זיין זייער קלאר מיט דעם נקודה. כ'האב עס לעצטנס געזאגט ביי די גמרא שיעור, ווען מ'האט געהאלטן דארטן ביי די ביי די גמרא פון די תפילה, די תפילה פון רבי נחוניא בן הקנה וואס מען זאגט בכניסתו מה הוא אומר וביציאתו, די וואס האלטן מיט די געשמאק שטיקל גמרא געדענקן דעם ווארט, מען האט דעמאלטס גערעדט אזוי, ווען מען הייבט אן לערנען וואס זאגט מען? יהי רצון מלפניך אז מען זאל קענען לערנען דאס ולא יכשל בדבר הלכה ולא אומר על טמא טהור ולא טמא טהור, יא, מען בעט מורה טהור עיני במאור תורתך, פאר מען גייט ארויס, מודה אני לפניך ששמת חלקי, פארוואס מאכט מען נישט פארקערט? קום אריין בית מדרש, ערשטע זאך מודה אני, יא? מען עפנט אויף די אויגן אינדערפרי, וואס זאגט מען? מודה אני, יא? זעלבע זאך זאל זיין, קומט אריין בית מדרש, מודה אני לפניך, שכוח, יא? און שפעטער פאר מען גייט ארויס, מיר זאגן רבונו של עולם, אלץ וואס איך האב געלערנט יעצט זאל איך נישט נכשל ווערן, איך זאל טאקע פארשטיין, פארוואס אזוי? איך הערט א מורא'דיגע ווארט, ווען דו קומסט אריין אין בית מדרש קענסטו זאגן יהי רצון'ס, יא, קום אריין יהי רצון דאס, פאר דו גייסט ארויס אין די גאס, נישטא קיין יהי רצון'ס, ס'איז נאר דא איין זאך, איך בין א שטאלצע איד, מודה אני לפניך, שלא שמת חלקי עם יושבי קרנות, אנו משכימים והם משכימים, קוק אויף מיר, קוק אויף זיי, אזוי גיי ארויס אין די גאס. גיי נישט קיין ארויס אין די גאס מיט קיין יהי רצון'לעך, גיי ארויס מיט א פעסטקייט, גיי ארויס מיט א מודה אני לפניך, וויסן קלאר איך בין א אידיש קינד, איך האב אלעס, ס'פעלט מיך גארנישט. אונז זעמער משפיע פאר די גוים, נישט די גוי אויף אונז. כ'ווייס נישט פארוואס איך דערמאן מיך יעצט פון דעם, איך האב אמאל געהאט, ווייסטו, א בחור האט מיר אמאל געפרעגט, איינמאל כ'האב גערעדט ערגעץ וועגן וועגן נגינה, וועגן די הערליכע שיינע נגינה וואס ברוך השם איז דא היינט ביי אונז אין אונזער גאס, זאגט אים איין מינוט, פארוואס האבן די צדיקים און דער הייליגער רבי אייזיקל קאלובער זיי האבן געקענט יא נעמען גוי'אישע ניגונים און מאכן אלעמאל די באקאנטע בחור'ישע קשיא, יא, וואס די צדיקים האבן יא געמעגט נעמען גוי'אישע ניגונים? כ'האב א זייער פשוט'ע משל, זייער פשוט'ע משל, ווען דו שטייסט אויף איין זייט פון די גאס און ס'איז דא א צווייטער אויף די אנדערע זייט פון די גאס און דו ווילסט זיך טרעפן מיט אים, וואס טוסטו? דו גייסט אריבער צו זיין זייט אדער דו זאגסט יענעם זאל אריבערקומען דא אהער צו דיר? סאו עס ווענדט זיך, אויב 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 דו שעצט יענעם גייסטו אריבער צו אים, און אויב דו האלטסט אז יענער איז א גארנישט א נישט ברענגסטו אים צו דיר. איך וויל נישט זיין א גרויסע חילוק צו מ'האט גענומען א גוי'אישע ניגון מ'האט עס פאר'ידיש'ט אדער מ'האט גענומען אידן מ'האט זיי פאר'גוי'איש'ט. א ריזיגע חילוק. צדיקים האבן פארשטאנען אז ס'איז דא עפעס א גוי'אישע תנועה וואס די תנועה פאסט נישט אז די גוי זאל עס האבן, דאס דארף, ס'דארף באלאנגען צו אונז, האבן זיי עס גענומען און אריבערגעברענגט צו אונז. די היינטיגע זאלן זיי אלע זיין געזונט און שטארק און לעבן ווילאנג זיי ווילן, נעמען אונזער יוגנט און מען פירט זיי אריבער אהין. מען האט נישט אהין געברענגט אהער, מען האט אהער געברענגט אהין. א ריזיגע ריזיגע גרויסע חילוק. אונז זעמיר די משפיע פאר די וועלט, אונז זעמיר נישט מקבל. אונז האבן נישט געהערט א פיינע תנועה ביי די גויים, לאמיר עס adopt ן ביי חתן כלה. ממש נישט. ממש ממש נישט. כל פנים רבותי, פארוואס איז אזוי נוגע דער שמועס, חוץ פון דעם וואס פרשת תצוה איז געווען לעצטנס, וועל איך ענק זאגן פארוואס. ווייל די שנאה וואס האט זיך לעצטנס אויפגעוועקט יאר תשפ ד, אן אריינגיין ווער איז שולדיג וואס איז שולדיג, אן קיין שיטות, רבותי ס'איז דא א שנאה. די מציאות איז אז דער גוי וואס קען זיין האט דיך ליב געהאט א יאר צוריק, צוויי יאר צוריק, האט דיך פיינט. האט דיך פיינט. ס'איז א מציאות אז אונז וואוינען מיר דא אין אמעריקע און אין ענגלאנד צו בעלגיע, ס'האט געגעבן עפעס א שפראץ, ס'איז געווארן היינט א style פיינט צו האבן א איד. א trend פיינט, טויזענטער טויזענטער מענטשן האבן פיינט אידן, אין גרויסן בריש גלי, מ'האט נישט קיין מורא. ס'איז נישט אפאר יאר צוריק, געדענקסט נאך ווען קול מבשר האט געזאגט א האקן קרייץ? האקן קרייצן לאזונגען, וואס לאזונגען? טויזענטער מענטשן שטייען אין די גאסן מיט גרויסע פאלעסטינער דאסן און שרייען קלאר kill all the Jews, רחמנא לצלן. און ווי נישט ווי מ'גייט אריין א פחד פון דעם, אוי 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 אוי. קודם כל לאמיר נישט מורא האבן, די אייבערשטער איז מיט אונז. און צווייטנס רבותי, דאס איז א בשורה טובה. דאס איז א בשורה טובה, ווען דער גוי הייבט אן פיינט האבן דעם איד, איז דאס א בשורה טובה לכל בני ישראל. דאס מיינט דער אייבערשטער זאגט אונז האלא, וועק דיך אויף, לעצטע פאר יאר, זייט די טעכנאלאגיע איז ארויף, ביסטו געווארן א גוי, זייער קלאר, ביסט געווארן זייער זייער פארגויאישט, מיט אלע היתרים פון צורך פרנסה, זעמיר געווארן זייער זייער פארגויאישט לעצטע פאר יאר, אויף א מבהיל'דיגן אופן. און דער רבונו של עולם זאגט, אידעלעך, איך וויל ענק אויסלייזן, זאג באמת, עטס קלערטס באמת זיך צו בויען א פאלאץ דא יעצט אין גלות און בלייבן דא, ס'איז ענק זייער באקוועם? ניין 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 ניין, מ'וועט ענק אנהייבן מאכן אביסל ענג. און דאס דארף זיין פאר אונז א מורא'דיגע מורא'דיגע חיזוק, דער גוי האט דיך פיינט איז גוט, דאס איז א סימן אז דו ביסט דער זעלבע עם הנבחר פון 3335 יאר צוריק, דו ביסט נאכנישט געטוישט, 3335 יאר ביסטו די אויסגעאיידלט פאלק וואס האט נישט קיין שייכות מיט'ן גוי, 3335 יאר שפעטער שפייט נאך דער גוי אויף דיר ווייל דו האסט באקומען א תורה אין בארג סיני יענע יאר. דו כאפסט וואס גייט דא פאר? דו כאפסט וואס א חיזוק דאס איז? און וואס דארף מען צו טון אזא צייט ווען מען זעט שנאה קומט? איין זאך, ווער מער א איד! נישט געפעלן דעם גוי! ווער מער א איד! זאג, ווייסט, אפשר, אפשר טאקע דארף איך stop ן. אפשר דארף איך אויפהערן מיט גויאישקייט. אפשר מער א איד. און וואס מער א איד איך וועל וועלן, איך וועל ווערן, וועט דער גוי פלוצלינג דיך אנהייבן רעספעקטירן. מען וועט בקרוב אנקומען צו דעם גרויסן טאג פון די גאולה שלימה ווען פלוצלינג וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, און אלע גוים וועלן זיך אנהייבן צו בוקן. וויאזוי מיינסטו גייט עס געשען? עס גייט געשען פון א עבודה פון אידן וואס מ'וועט מער זיין א איד, לאמיר מער לויפן צוריק צו די אידישע זייט. איך גלייב אסאך אידן וואס הערן דעם שיעור זאגן וואס האב איך מיט א גוי, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט יעצט, איך זאל אויפהערן לעבן מיט מיין גוי'אישע שכנים, איך האב נישט קיין גוי'אישע שכנים, איך וואוין אין א שטאט, הערסטו מיר, וואס אין די basement וואוינען פינף אידישע משפחות, וועלכע גוי'אישע שכן רעדסטו, אויפן דאך האב איך שוין אויפגעבויט נאך 20. אונז רעדן נישט פון די גוי, אונז רעדן מיר פון דעם גויאישקייט. דא איז אזא קייט וואס הייסט גויאישקייט. איז לאמיר זאגן נאך א שטיקל שפת אמת. שפת אמת זאגט אין פרשת תצוה אויף דעם ענין פארוואס די אויל איז צף למעלה, די אויל גייט ארויף אויף אויבן און אלע משקאות גייט אונטן, הערטס וואס די לשון שפת אמת זאגט, די שפת אמת איז אזוי, שזה המבוקש מבני ישראל, דאס איז וואס דער רבונו של עולם זוכט פון אונז אידישע קינדער, לשמור חיות הפנימי, חלק אלוקי שיש בכל איש ישראל שלא יתערב בגשמיות ויהיה צף למעלה. דו זוכסט א גוי, דארפסט נישט זוכן עפעס א דזשאוי מיט א דזשימי אין די גאס פון וועם מען רעדט, ניין מען רעדט וועגן דיר אליינס, דו ביי דיר אינעווייניג איז דא א חלק הגשמי, א חלק הגוי, וואס זוכט צו זיין א גוי, און ער זוכט ווי קען מען ארויסקוקן און זען וואס איז דא אין די וועלט עפעס, זוכט אז דאס זאל זיין ווייניגער און די חלק הרוחני זאל זיין העכער. זייער הויכע ווערטער, חלק הרוחני העכער, חלק הגשמי, ווייסט וואס דו רעדסט. איז רבותי לאמיר זאגן א פשוט'ע משל, און מיט דעם וועט מען שוין מוזן צוענדיגן צושליסן דעם שיעור, און איך האלט אז די משל קען נישט זיין שטערקער, איך האב געהערט דעם משל פון ידידי וידיד נפשי וידיד כל בית ישראל הרב הגאון רבי הלל יואל קעפעטש זאל זיין געזונט, א שטארקע משפיע ביי אונז, האט ער געזאגט א משונה'דיגע געדאנק א שטיק צייט צוריק, איך האב אים געבעטן רשות איך קען עס נוצן. איך זאג אים באמת איך איך ס'איז דא זייער אסאך משלים וואס גייט אויף דעם גאנג אבער אלעמאל איז גוט צו האבן עפעס מער updated. נו, איך מיין ס'נישט דא קיין בעסערע משל פון דעם איז נישט דא. ס'איז דא א ריזיגע ריזיגע בנין אין יעדן לאנד וואס הייסט א airport, א טערמינאל, ריזיג גרויס. לאמיר אריינגיין אין airport און לאמיר זען וואס דארטן גייט פאר. שוין. אין airport האסטו דארטן זייער אסאך מענטשן, זייער אסאך מענטשן. רוב מענטשן זענען הויכע, אביסל מער טונקעלע הויט, דרייען זיך ארום און לאכן און walk ן ארום, אלע האבן radios אין די הענט, אסאך האבן guns אויכעט, און זיי שטייען אזוי און זיי basically לעבן אין דעם פלאץ, זיי פירן דעם פלאץ, יעדע סעקונדע הערסטו האהאהא דער לאכט צו דעם און יענער לאכט צו יענעם, ס'טוט זיך, און פלוצלינג זעסטו איינער גייט מאכן א coffee און די אנדערע קומט צוריק, און ס'טוט זיך און מ'שמועסט און אלע שטייען ביי computers און מ'קוקט און מ'מאכט און ס'איז לעבעדיג, שוין. צווישן די אלע גרויסע באלאגאן פון מענטשן, פלוצלינג געט א walk אריין עפעס א מענטש מיט א קליינע היטעלע, א רעקל, אנגעצויגן, מיט גרויסע גרויסע suitcases, ער walk ט אריין, און פלוצלינג זעסטו די אלע מענטשן, די אדוני הארץ, די אלע, אה, אונז האבן מיר דא א קרבן, לאמיר זיך נעמען צו אים, יע, stop, שטיי אויף די line דא, דא, שטיי, שטיי דא אויפן line, ער שטייט יא ווי א וואוילער, ניין ניין, אנטשולדיגט, ניין, דא איז פארמאכט, מען מאכט צו, פון יענע זייט זאלסטו קומען, יא, שוין. ער איז איינער אליינס, ער דארף יעצט גיין אליין, כ'האב געזען אין די airport קומסטו אריין איינער אליינס א קליינע flight, אבער דארפסט יעצט גיין אזא line אהין און צוריק אהין און צוריק, אויף אלע שווארצע יאר, אפשר נעמסטו אוועק די אלע נארישע בלויע ribbons לאמיך צוגיין, נא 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 נא, ס'איז סיסטעם! אריין און ארויס אריין, כאילו מ'גייט נאך לחיים ביי א גרויסן רעבין יעצט, ס'נישט דא קיינער, נאפ נאפ, שוין, שפעטער קומט נאך איין גוי מיט צוויי גרויסע כלבים, ער גייט דיך אויסשמעקן. אה, שטיי אויף א זייט. און מ'שטייט מ'מאכט משוגע דעם מענטש, און יעצט, און די אלע חברה, די אלע לאכערס נעמען זיך יעצט צו זיינע ביינער, אה, טו אויס די שיך. לייג עס ארויף דא. טו אויס די מאנטל. Any אייזן, ארויס פון די pocket. מ'נעמט אים, okay, מ'לייגט ארויף די suitcase. ס'קאסט צו, ס'וועגט צופיל. כ'קען אפשר צוצאלן, אפשר, צוצאלן יא. מען פייניגט אים אויס, און דו זעסט ווי דער מענטש איז נערוועז, ער דארף ערגעץ, ער דארף ערגעץ גיין, ער האט נישט צופיל צייט, ער קוקט אויפן זייגער יעדע סעקונדע, און ער לויפט אדורך, לויפט אדורך, לויפט אדורך, עפעס כאפט ער עפעס א געוויסע דאס, עפעס דארף ער עפעס קויפן, גייט אריין א קיאסק און קויפט עפעס אביסל peanuts מיט מיט soda, ער גייט, ער גייט, ער גייט, גייט אדורך די gate, מאכט אפ, און ער גייט ארויס פון די בנין פון די אנדערע זייט, אריין אין airplane, יא, שוין. לאמיר צונעמען וואס אונז האבן דא געהאט. דרייען זיך דא הונדערטער מענטשן, מאכן א לעבן, מ'דרייט זיך, מ'פרייט זיך. Basically, זיי זענען די winners פון די מעשה, יא? נעבעך איין loser האט היינט אריינגעוואקט מיט א קליינעם היטל, לויפט אדורך און מ'מאכט, יעדער מאכט אים משוגע, מ'לאכט פון אים, און מ'שיקט אים אהין און מ'שיקט אים אהער און מ'לאכט, ער האט קוים עפעס געגעסן דארט און ער יאגט זיך און יאגט זיך און יאגט זיך גייט ארויס, okay. יעצט לאמיר עכט צונעמען, ווער איז דא די מוצלח און ווער איז נישט די מוצלח? איז אזוי, דער מענטש, דער מיט די קליינע היטל, איז א multi מיליאנער, ער פארט יעצט א business trip, ער גייט דארטן פארדינען ווער ווייסט וויפיל געלט. יעצט נישט דא קיין וועג אנצוקומען צו יענעם business trip אן די בילדינג, די בילדינג האט מען געבויט ווייל ער דארף דא אנקומען, יא? די אלע שחורים דא, יא? זיי מאכן 10 דאלער א שעה, אביסל ווייניגער, דא וואוינען זיי, דא לעבן זיי, דא לעבן זיי, יא? און יעצט קומט די עיקר שאלה, פאר וועמען האט מען געבויט דעם airport? פאר וועם האט מען עס געבויט? ווען מ'איז געגאנגען בויען א airport, האט מען עס געבויט פאר אים? פאר דעם מיטן bandana? אדער די אלע שחורים ארום און ארום? פאר אים! פאר אים האט מען עס געבויט! כדי ער זאל קענען אדורכגיין די גאנצע זאך און זיין safe און זיין secure און קענען ארויפגיין אויף זיין plane און גיין, מוז מען בויען א גאנצע airport מיט הונדערטער מענטשן וואס ממש זיי וואוינען דארטן, אבער ס'איז גארנישט, ס'איז אלץ נארישקייטן, די אלעס איז געבויט געווארן פאר דעם איינעם מענטש. דער מענטש זאל פשוט אריינקומען, אדורכגיין מיט זיינע פעקלעך, אדורכגיין די גאנצע זאך, אביסל הנאה האבן און גיין. פאר דעם האט מען געבויט די גאנצע זאך. קענסט זיך פארשטעלן ווי א מענטש א גרויסע גביר קומט אריין אין airport און הייבט אן ווערן jealous אויף די שחורים דארטן, אה, זיי מאכן אזא לעבן. ווייסט וואס, ער רופט אן די travel agent, איך cancel די flight. וואס איז? אה, איך האב עפעס נייע פלענער. ער גייט צו הייבט זיך אן באשיינען מיט זיי, hello, how you doing? וואס זוכט עס דא? איך וויל אפשר אנהייבן ארבעטן מיט ענק צוזאמען, אפשר קען איך אויך שטיין דארט מיט אזא מיט דאס און אויסטשעקן יעדן איינעם אזוי דו ווייסט, אפשר קען איך עס אויך טון. So דו דארפסט נישט ערגעץ פארן? לאז פארן ווען פארן, ס'איז גוט דא, ס'איז געשמאק, cozy. יעדע פאר מינוט מוז איך גיין אפרוען, אריינגיין אין מיין צימער, טרינקן א coffee, צוריק ארויסקומען, how you doing, good evening, דאס, פייניגן אפאר מענטשן וואס קומען אריין. פארוואס דארף איך זיין דער געפייניגטער? לאז מיך זיין דער פייניגער, ווייסט, מאך א לעבן. אזוי ביסט נארמאל? ביסט אויף קאפ געפאלן? ביסט משוגע? דאס איז אלץ ביליגע ארבעטער. זיי זעען אויס ווי זיי מאכן דא א לעבן, אבער דאס איז נאר א airport. דאס איז נאר א airport. רבותי, לאמיר זיין זייער קלאר. א גוי קומט אויף דער וועלט פאר איין סיבה. Somehow צום סוף דארף ער משמש זיין א איד. דאס איז עס. איך זאג עס נישט. מ'קען מ'קען זיך אויפרעגן אויף מיר. אזוי רעדסטו. איך זאג ענק וואס עס שטייט אין די ספרים. די גאנצע וועלט לא נבראו אלא לשמשני. כדי ער זאל מיך קענען משמש זיין דארף ער האבן א גוטע געשמאקע לעבן. האט דער אייבערשטער געמאכט אז פאר 100 יאר זאל א גוי קומען און זיך עכט enjoy ען. Enjoy ען. ווייל דא הייבט זיך עס אן און דא ענדיגט זיך עס. און ער enjoy ט זיך עכט. ער איז דא לשם דא. ער איז דא לשם דא. אבער די גאנצע מעשה, די גאנצע אתה יצרת עולמך מקדם, איז נאר געווען פאר די פאר אידעלעך וואס דארפן דא אדורכגיין 100 יאר, הנאה האבן דא דארטן, אבער בעיקר גיין גיין מיט א ציל. און ער מאכט די מיליאנען. קומט דער איד און ער זאגט, אפשר קען איך ווערן א ארבעטער דא? לאמיר זיך מאכן באקוועם דא. נא, cancel אלע flights, ס'איז גוט דא, ס'איז גוט דא. זאג, דו קענסט מיר מסביר זיין אויף דו טוישט וואס אויף וואס? וואס טוישט אויף וואס? איז כדאי צו פארשטיין וואס מיינט גויאישקייט, ס'איז זייער שווער צו זאגן, ס'היינט יעדער האט זיין רב און זיין מורה הוראה און זיין מורה דרך וואס איז מסביר וואס איז גויאיש וואס איז אידיש, יא אזעלכע זאכן וואס איך ווייס אין אונזער משפחה קומט עס יא אריין, יענע משפחה רופט מען עס גויאיש, וויאזוי קען מען, איז דא עפעס א אבן הבוחן וויאזוי מ'קען, זייער פשוט, יעדע זאך וואס דו טוסט, יעדע זאך וואס דו קלערסט צו קויפן, טראכט אריין וואס איז די זאך וואס דו טוסט, דו ברענגסט אריין דעם און דעם זאך אין שטוב, איז דאס מער צו זיין דער שחור אין די airport, אדער מער צו זיין דער מענטש מיטן bandana וואס גייט כאפן דעם flight? דאס איז די גאנצע זאך. איז דאס מער זיך אויסצושפרייטן אויף די וועלט און צו enjoy ען און ארויסציען די maximum וואס דער עולם התחתון קען דיך געבן, אדער דאס איז א געוויסע זאך וואס מען נעמט עס כדי צו קענען גיין ווייטער. דאס איז די גאנצע מציאות. דאס איז גויאישקייט. ווי דו רירסט אן, צו ס'איז די קליידער, צו ס'איז די נגינה, צו ס'איז וואס מען ליינט, צו יעדע זאך, איז דאס עפעס וואס איז דיך מקרב צו א תכלית, ס'מאכט דיך נענטער צו דיין תכלית, אדער ס'מאכט דיך ווייטער און ס'פארטיפט דיך און ס'לייגט דיך אראפ טיף אין דער ערד. דאס איז די גאנצע מציאות. איז רבותי, דארף מען דאס וויסן. אונז זעמער יעצט נישט קיין א גרינגע דור, ס'איז א דור וואס וואס ווי נישט ווי, דער דער גוי שפייט אונז אויס. דאס איז פאר א גוטע תכלית, דאס איז פאר א תכלית טוב מאוד. דאס איז פאר תכלית אונז דארף מען פשוט זיין מער אידיש, צוריק קומען צום אייבערשטן, זיין מער אידיש. און לאמיר נישט דארפן ווארטן פאר גרויסע דערמאנונגען. אז אונז זעמיר אידן, לאמיר זאגן רבונו של עולם איך ווייס אז איך בין א איד, און איך וועל דיר ווייזן אז איך ווייס עס, איך וועל מער נענטער צו דיר, איך וועל מיך מער מגביל זיין, מער גדרים וסייגים, וועט דער רבונו של עולם זאגן, אה זייער גוט, דאס דארף איך, איך דארף נישט דער גוי זאל לערנען מיט דיך עפעס סאלאנטער'ס מוסר ספרים, איך דארף נישט נירנבערג זאל דיך עס זאגן, ס'איז זייער זייער פשוט. איך וועל מסיים זיין מיט א מעשה, וואס איז א מעשה שהיה אפאר יאר צוריק, איך פארשטייט זיך איך פארדריי די פרטים אבער איך קען די פרטי המעשה, איך קען די נעמען פון די מעשה, ס'איז פשוט א א משונה'דיגע מעשה וואס בעצם ברענגט די מעשה ארויס השגחה פרטית, אבער איך מיין אז ס'איז זייער ס'פעדעמט זיך זייער שטארק איין אין די נושא וואס אונז רעדן יעצט. לאמיר אננעמען די מעשה פון די סוף, אפאר יאר צוריק איז געווען א הכנסת ספר תורה ערגעץ דא אין אמעריקע, איך וועל נישט זאגן וואו וואס ווען, ערגעץ אין אמעריקע אין א חשוב'ע שיינע בית מדרש איז געווען א הכנסת ספר תורה פון א נדבן, א איד וואס האט מנדב געווען א ספר תורה לעילוי נשמת זיין שוועסטער, יא, מעשה דערווייל איז זייער נארמאל, יא, שוין. הערטס אויס רבותי די מעשה, די מעשה איז אזוי, איז דא א בחור א אלטע אלטע בחור וואס האט נעבעך מיטגעמאכט א שווער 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 לעבן, איך קען נישט אריינגיין אין פרטים אבער איך ווייס אביסל ממש כל משבריך וגליך עלי עברו, ממש דער מענטש איז אריבער, די טאטע די מאמע די בע ס'איז ממש ער האט געזען נעבעך א בית המקדש בחורבנה אויף נישט קיין נישט קיין פשוטע אופן. און ליידער האט עס אים האט עס אים זייער שטארק אפעקטירט, עס האט אים affected, ער האט נישט געקענט האלטן צו שטארק, די נסיונות זענען געווען גרויס פאר אים. ס'איז געקומען ערגעץ א מצב וואס זיינס א שוועסטער איז אים אוועק נעבעך יונגערהייט, ממש יונגערהייט, א יונגע מיידל אוועק פון די וועלט, עס האט אים ממש געבראכן, צובראכן אינגאנצן. איז דא געווען אזוי, ער איז געווען א משונה'דיגע מישמאש, מצד אחד איז ער געווען ממש צובראכן און ער איז עכט געווארן זייער גוי'איש, זייער זייער גוי'איש, מצד שני ער האט אבער געגלייבט אין די זאך אז אז א נשמה גייט אוועק פון די וועלט יונגערהייט דארף מען עפעס טון לעילוי נשמתה, האט ער געוואלט געבן א ספר תורה. אזוי ספר תורה האט נישט די געלט, בקיצור ער האט זיך קאנטאקטעט מיט אפאר מענטשן אפאר אידן וואס האבן געלט געווען גרייט אים צו צאלן די זאך, מען גייט שרייבן א ספר תורה לעילוי נשמתה פון דעם שוועסטער, ס'הייסט דער איד איז אמעריקאנער און ער האט געטראפן עפעס א סופר א ירא שמים אין ארץ ישראל וואס דער סופר הייבט אן שרייבן פאר אים די ספר תורה, און שוין ער הייבט אן שרייבן פרשה נאך פרשה, יעצט אין די זעלבע צייט וואס ער לאזט שרייבן א ספר תורה פאר זיין שוועסטער דערווייל ווערט ער ערגער און ערגער און ערגער און ערגער, ער איז ליידער געווארן אזוי אזוי אראפ אז היינט איז היינט איז דאך א קליינע וועלט, מען קען גלייך אנקומען מיט אפאר קנעפעלעך צו ווי מען וויל נאר. רחמנא לצלן איז אנגעקומען צו א מצב אז ער האט אנגעהויבן גלייבן אין א גלויבונג אין אינדיע, א אינדיאנע, א געהעריגע עבודה זרה. ער האט אפגעלאזט אלעס דא און איז געפארן אויף אינדיע. געפארן אויף אינדיע און דאס איז עס. רחמנא לצלן, כ'וויל נישט אריינגיין אין קיין פרטים וואס וואס די גלויבונג הייסט אלץ טון, כדי צו ווערן א עכטע גלויביגער אין יענעם נארישן געטשקע, רחמנא לצלן. ס'איז געגאנגען ערגער און ערגער. יעצט, ווילאנג ער איז נאך געווען אביסל מיט מיט די היימישע אידן, משלנו, איז דאך די גאנצע צייט געווען אין קאנטאקט מיט דעם סופר, יא? אלץ יעדן יעדן טאג רופט אים אפאר מאל א טאג, אהין אהער, איינמאל געפארן אויף אינדיע האט ער אפגעהאקט דעם גאנצן מעשה. שוין. און דער סופר פרובירט, ער רופט אים, ער רופט אים, הייבט נישט אויף קיין טעלעפאן. שוין. ס'גייט אריבער א שטיק צייט, און דער בויטשיק זעט אז דער סופר הערט נישט אויף רופן, האט ער איינמאל אויפגעהויבן די טעלעפאן פאר אים, און ער זאגט אים, הער מיך אויס, סופר טייערע, לאז אפ, לאז אפ די ארבעט, ס'איז נישט נוגע, איך, צום סוף שרייב איך נישט דעם ספר תורה, איך האב דאך שוין אפגעשריבן אפאר פרשות, גיי איך דיר צאלן פאר דעם, עס איז געבן פאר א צווייטן, איינער וועט וועלן דעם ספר תורה, וועסטו ווייטער שרייבן פאר אים, וואס איז דער פשט? וואס איז דער פשט? איך זאג דיך אפן און קלאר, איך גלייב מער נישט אין דעם, איך גלייב נישט אין די גאנצע זאך. וואס? איך זאג אזוי ווי איך גלייב נישט קיין תורה קיין איך גלייב איך גלייב נישט אין דעם, נו איך גלייב נישט אין דעם, נו שוין וואס זאל מען טון? ס'איז אריבער א לאנגע צייט, זייער א לאנגע צייט, אריבער אפאר יאר, און דער איז דארטן א גוי גמור, א גוי גמור, יא מ'זאגט דאך אלעמאל א גוי גמור מיינט א איד, יא, חמץ גמור איז אלעמאל כשר לפסח, בקיצור, לאנגע האר, רחמנא לצלן, ס'איז נישט מעגליך, דו זעסט אים, דו ביסט זיכער אז ער איז 17 דורות אינדיאנער, די האר צעוואקסן, ווילד מיט pins, השם ירחם. איין טאג איז ער אין א mall אין אינדיע, א mall, א גרויסע shopping mall, ער דרייט זיך, און דארטן דרייט זיך עפעס א חבד שליח מיט תפילין, און ער פרובירט צו טרעפן, ווייסט ווער, אפשר טרעפן א איד, און דער חבד שליח קוקט אים אריין אין פנים, און ער זאגט אים, you Jewish right? ביסט איד? ביסט א איד? No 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 no, thank you, און ער walk ט אוועק. און אויף די וועג ווי יענער האט געזאגט no, האט ער שוין נישט געהאט קיין ספק, ווייל ס'דא אמאל no no thank you, ווייסט מען. נאו! נאו! אה, נאו מיינט אוי ביסטו א איד! ער האט אנגעהויבן נאכוואקן. קיצור ער זאגט אים אפשר לייגסטו תפילין? זאגט ער פליז איים נאט דזשואיש, איים נאט דאס. זאגט ער סאו יו דאנט וואנט טו פוט אן דיס, נאו נאו איי דאנט וואנט טו פוט די תפילין, אהא כ'הער ווייסט שוין די תפילין אויכעט. עניוועי ער זאגט אים נעווער מיינד איך גיי דיר נישט הייסן לייגן תפילין, איך וויל דיר נאר זאגן אז פורים איז די וואך, איז דא דא א בית חבד, סאו קום שיכור'ן מיט אונז. וואס פאלט דיך איין, איים נאט דזשואיש, יו דאנט האוו טו בי דזשואיש, איך האב דיר געהייסן זיין דזשואיש? קום שיכור'ן, וואדקע ווייסטו וואס איז? בורבן קענסטו? קום! וואס איז קום וואס קען שוין זיין? אקעי, שוין א צווייטע מעשה. און יא, ער האט זיך געלאזט פאר וואדקע, פארוואס נישט, איז אנגעקומען דארטן. און ער קומט דארטן אן, און דארטן פונקט געווען דארט עפעס א משגיח כשרות, איינער וואס געבט אכטונג אויפן קאך, און ער נעמט אויף יעדן איינעם אזוי שיין, יענער קומט אן, אה! שלום עליכם! פרעגט אים וואטס יור נעים? וואס איז דיין נאמען? זאגט ער, דארפסטו וויסן מיין נאמען? אזוי רופט ער זיך אן, וואס דארפסטו וויסן מיין נעים? וואס דארפסטו מיין נאמען? וואס קען שוין זיין? מיין נאמען? זאגט ער, ווייסט, דזשערי, זאגט ער, ניין ניין, דו האסט דאך א אידישע נאמען, ביסט אנגעקומען, וואס איז א חילוק, איך הייס, און ער געבט אים א זאג די נאמען, לאמיר זאגן משה, נו, געב עפעס א משפחה נאמען, יאסי איך קען נוצן דיין נאמען? משה פראמאוויטש. ניין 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 א צווייטע שוין. משה פראמשטיין אקעי. משה פראמשטיין. ער געבט אים א זאג משה פראמשטיין אוודאי דו האלטסט מיטן שרייבן א ספר תורה. ער שטייט דארטן ער איז אין אינדיע מיט האר ביז דער ערד. נאך אפאר יאר שטייט א מענטש און זאגט אים יא משה פראמשטיין דו שרייבסט דאך א ספר תורה יעצט. ער זאגט וואס וואס דו שרייבסט דו האלטסט מיטן שרייבן א ספר תורה אדער נישט? און ער גלייבט נישט איך בין דא אין די ווייטסטע פלאץ אין די וועלט ס'נישט דא נעקסט נעקסטע קארנער איז די לבנה. דו גייסט ארויס פון דא און טרעפסטו די לבנה, ס'איז נישט דא ווייטער. שטייט דארטן א מענטש פורים ביינאכט און זאגט מיר יא דו האלטסט מיטן שרייבן א ספר תורה. דער מענטש האט געמיינט עס געשענט אים עפעס. ווי ווייסטו אז איך שרייב א ספר תורה? זאגט ער איך וועל דיר זאגן, איך בין א משגיח כשרות דא, איך בין בעצם פון ארץ ישראל, און איך לערן יעדן טאג בחברותא מיט א חבר מיינער אין ארץ ישראל אויפן טעלעפאן א שעה. און און איך לערן שוין מיט אים שוין אפאר יאר, און יעדע מאל פלעגט ער מיטן לערנען זאגן אקעי איין מינוט משה פראמשטיין רופט, איין סעקונדע, איך האב אים געפרעגט אויף אלע שווארץ יאר ווער איז דער משה פראמשטיין יעדע יעדע מינוט הייבסטו אן, ניין איינער שרייבט ביי מיר א ספר תורה, לעילוי נשמת זיינס א שוועסטער, סאו איך וויל זיין איך וויל נישט פארלירן א קאסטומער סאו איך מאך זיכער אים אויפצוהייבן יעדן טעלעפאן. און לעצטנס גראדע האב איך אים געפרעגט, איך האב שוין לאנג נישט געהערט פון דיר די נאמען משה פראמשטיין, פארוואס הייבסטו נישט אויף דעם טעלעפאן? זאגט ער ניין ער רופט שוין נישט. און דא הער איך משה פראמשטיין, סאו דו ביסט דער וואס שרייבט א ספר תורה. דער משה פראמשטיין האט גערופן איינער פון די עסקנים פון דעם ספר תורה, וואס איך קען אים גוט, ער רופט אים אריין שנעל איך מוז רעדן מיט דיר, לאזט אים א מעסעדזש איך מוז רעדן מיט דיר. און יענער האט נישט געהאט געהערט פון דעם פראמשטיין פאר ווער ווייסט ווי לאנג. ער זעט אזא מעשה רופט ער אים צוריק, איך ווייס גיי ווייס אפשר איז ער אויף צרות דארט אין אינדיע, איך ווייס עפעס מ'האט אים געכאפט, איך ווייס נישט וואס. ער וויינט אויפן טעלעפאן ווי א בעיבי, האט אים טוה מיר א טובה, איך ווייס נישט וויאזוי מען זאגט דיך עס, אבער אבער טוה מיר א טובה דו, איך שעם מיך פון דעם ספר, שרייב ווייטער דעם ספר תורה. שרייב ווייטער דעם ספר תורה. וואס איז געשען צו די, איך וועל דאס פארציילן א צווייטע מאל. מען האט ווייטער געשריבן, און אביסל צייט שפעטער איז ער צוריק געקומען דא אויף אמעריקע, און ער האט זיך שיינערהייט אפגעגאלט די האר, און און ער איז געווארן א אידיש קינד צוריק. דער אייבערשטער זאל אים ווייטער העלפן. און ביי די הכנסת ספר תורה האט ער פארציילט די מעשה, האט ער געזאגט אז איך וויל אנטלויפן פון מיין אידישקייט, און איך בין אנטלאפן די ווייטסטע וואס מען קען, בגוף ובנפש בכמות ובאיכות. און דארטן אין יענעם לאך זאל איינער צוקומען און זאגן יא משה פראמשטיין האלט זיך מיטן שרייבן א ספר תורה, דאס מיינט אז דער רבונו של עולם אם יהיה נדחך בקצה השמים משם יקבצך ה' אלוקיך משם יקחך, דו וועסט נישט קענען אנטלויפן, אויב דו ביסט א איד וועט מען דיך צוריק ברענגען, רבונו של עולם, ווי דער אייבערשטער מאכט זיכער זיינע אידעלעך זאלן צוריק קומען, אונז זעמיר אידישע קינדער, און יעצט איז די צייט פון ימי הפורים, לאמיר געדענקן, די גאנצע גזירה פון להשמיד להרוג ולאבד איז נישט געשען ווען אידן האבן זיך אויסגעלאכט פון די גוי, ס'איז געקומען פון נהנו מסעודתו של אותו רשע, און דער סעודתו של אותו רשע גייט נאך אן עד היום הזה, ס'איז א לאנגע סעודה, ציט זיך שוין אפאר טויזנט יאר דער סעודתו של אותו רשע, און וואס ווייניגער מ'איז נהנה מסעודתו של אותו רשע, אזויפיל איז מען זוכה צו זען האפנטליך אז ס'זאל זיין פונקט פארקערט, אם על המלך טוב. רבותי אונז גיימיר צוענדיגן דעם שיעור מיט א פרייליכע ניגון רבותי, און לאמיר געבן אביסל היסטאריע צו דעם ניגון. ס'איז געווען די ווארקע חסידים אינדערהיים. די חסידים פון הרב הקדוש ר' מענדעלע ווארקער האבן איין פורים צוזאמגעשאשקעט אזוי ווי די חסידים טוען, און אינמיטן האט זיך געעפנט די טיר און הרב הקדוש ר' מענדעלע ווארקער וואס איז געווען באקאנט אלס דער צדיק השותק האט כמעט נישט גערעדט כמעט גארנישט געזאגט איז ארויסגעקומען מ'האט געזען אויפן רעבן אויך אז ס'איז דא א העכערע געליפנקייט און ער איז ארויסגעקומען ער האט זיך גענומען זינגען א תנועה. אויף אנדערע ווערטער וואס אונז קענען די מגילה, אביסל אנדערש וואס אונז קענען, און דעמאלטס איז געווארן מושרש ביי די ווארקער חסידים האט מען דאס געזינגען און געזינגען, ס'האט עד היום הזה האט עס צוויי נוסחאות וואס מ'זינגט עס, אונז וועלן נעמען די מאדזשיצער נוסחא, ס'איז דא א צווייטע נוסח אויך, אונז וועלן זינגען די מאדזשיצער נוסח, אוי ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. ניין ניין די מאדזשיצער ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים ודתי המלך עושים מלך שובר להניחם ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים ודתי המלך עושים המלך שובר להניחם אם על המלך טוב יכתב לקיימם ועשרת אלפים ככר כסף ישקל לכל אחד ואחד אם על המלך טוב יכתב לקיימם ועשרת אלפים ככר כסף ישקל לכל אחד ואחד ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים ודתי המלך עושים למלך שובר להניחם ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים ודתי המלך עושים למלך שובר להניחם אם על המלך טוב יכתב לקיימם ועשרת אלפים ככר כסף ישקל לכל אחד ואחד אם על המלך טוב יכתב לקיימם ועשרת אלפים ככר כסף ישקל לכל אחד ואחד ישנו עם מפוזר ומפורד בין העמים ודתי המלך עושים ולמלך שובר להניחם ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים ודתי המלך עושים מלך שובר להניחם אם על המלך טוב יכתב לקיימם ועשרת אלפים ככר כסף ישקל לכל אחד ואחד אוי אם על המלך טוב יכתב לקיימם ועשרת אלפים ככר כסף ישקל לכל אחד איי אם על המלך טוב יכתב לקיימם ועשרת אלפים ככר כסף ישקל לכל אחד ואחד אם על המלך טוב יכתב לקיימם ישקל לכל אחד זאלן אונז אלע זוכה זיין צו קענען זיין ריכטיג בשמחה אין די טעג ימים שמרבין בו בשמחה און מען זאל האבן גענוג סיבות צו זיין בשמחה, אוודאי און אוודאי דארף מען זיין בשמחה דאס אז מען איז א איד, אבער פונדעסטוועגן איז אלעמאל גוט צו האבן נאך סיבות, וואס איז שלעכט צו האבן נאך, מען זאל האבן בני חיי מזוני פרנסה בריווח שידוכים טובים זיווגים הגונים מיט אלעס וואס אידישע קינדער דארפן מיט שמחות מיט נחת און כל טוב ומטיב.